Ia, ou te muai faatalofa atu i lenei vaega o le taeao i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu. Ia, o lo o mafai ona maua mai le tatou polokalame i lenei taeao. Ou te iloa lea ua 5 e tea ai le afa o le 9. A, lona uiga e tatau ona tatou faasoa, ia, aua foi nei vaega e tatau ona silafia e le tatou atunuu. Ia, ona ou faatalofa atu lea i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu, le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, fea lava le matavao o le lalolagi o lo o outou maua mai le tatou polokalame. Ia, malo le soifua manuia, malo foi le lagi matafi i lenei vaega o le tatou faasoa. Ia, aemaise foi ia le lavaloa o le tatou atunuu, paaga uma o le tatou alaleo, aemaise ia i latou uma ia o lo o mafuta mai, ia malo. Faafetai tele lava ia te outou uma lava, ia ua mafai foi ona maua se avanoa tatou te faasoasoa ai i lenei vaega o le taeao. A, lea ua outou silasila mai, a, se mea lea ua pipii atu, a, ia, ua maea foi ona togi mea faipelea a le toeaina foi lea ananafi, a, ia, lea la ua pei ua, a, ua see ae i lea autafa o le, a, o le, ia, mea na fai atu ai, a tatou o tatou siisii, vaai ma le poto, a, faapena ona ou faatalofa atu ia te outou, faavae soo ma malae o le toa, malo, talofa lava malae o soo, talofa lava faavae soo, ia malae o le toa lenei vaega, malo le soifua manuia, Afioga Futi, faafetai mo le tautua, ia faafetai foi le maimoa mai, ia ia te oe faavae soo, ia aemaise foi ia Iakopo, malo lava Iakopo Aloese, malo, faafetai, faafetai faamalo, se e ala ona manuia le tatou faamoemoe, a, lo outou matau mai ma tatou, a, se tatou molimauina nisi vaega o lo o tutupu, a, e tatau foi ona tatou faasoasoa ai. Ia, ae talofa atu lava ia i si siusiu taulapapa, malo, faafetai tele lava mafuta mai, ia aemaise foi le tatou master lea mai Amerika. A, tamalo Jacob, talofa lava Jacob i le Maleota, faafetai, faafetai lau, a, lau, lau foi tautua mamao mai ma lau polo mamao mai. A, ia aemaise foi le failauiloa mai o tatou ata ma tulaga o tatou malo, faafetai tele lava Jacob i le Maleota. Pesa, talofa lava si uso ia Lasalo, Lasalo la Pesa, malo. Misia lava lau tama, a lau uo. Faafetai tele le mafuta mai ia te le uso a Pesa. A faatalofa atu ia Mano'u, a Semifoleni, malo lava ia te oe le uso, vaeane o paia ma mamalu, malo soifua manuia, talofa lava ia lau Afioga Mano'u. Ia faapena foi ona ou faatalofa atu ia Feta Tuimanatu, ia malo. Faafetai tele lava Feta Tuimanatu i lenei vaega o le tatou polokalame, malo foi ia mo le faamalosi, ia se faamolemole turisi ua ova foi le tau seseina o le a fai ioe afai loa ua le lelei le tausaoina o le fai o le a fai foi sina malolo o lenei uso a tui manatu a ia tui manatu o le a se le faasaoga faamolemole a Feta ia toe a ia good morning Turisi ia malo lava Lia Faleafa a talofa lava lou sister ia Lia Faleafa a a maua sou avanoa ia manaomia oe i luga o le tatou upega tafailagi ta faasoa ai foi ia o a foi ni mea o lo o a tupu mai totonu o tatou aiga a ia i na foi vaega o te ia talofa lava ia te oe si ou tuafafine Lia Faleafa ia malo. Tasi lea toa manumanu o le tatou atunuu e musu ai, a, i ai ni mea e nana, a, ae faafetai tele, a, lea ua vaai atu, sa vaai atu i le, a, ia galele atu lau lupe anafi, a, i le isi pito o le, a, o la e fai talanoaga ai foi a, a le itumalo foi Vaimauga 3, a, ua ou vaai atu i manatu o toeaiina foi ia, ua ou vaai atu mata e aumai tua le, a, ia le latou foi, ia, ua ou vaai atu ai, ia leaga ua, a, Na musu e ai ua loa mai lau pao atu a o vaai atu i le faasoa a nai toeaiina ia a e pei e i ai le talitonuga foi lele e toe aua ne i avea ia le faamoemoe lea o lau timuia i le faamasinoga ae a ia ona o lea ua se taimi ia o le vaiaso lava lenei a leai o le vaiaso lea a ia o le a tago e faailoa atu foi ma tilotilo ia le live foi a le lupe sa live ai i totonu o le a le hall a i fale o le maota foi ia faatalofa atu foi ia te oe ia i le Nomeneta Maluafou malo malo faafetai Nomeneta malo lava faafetai moi a foi mo le mafuta mai tele o taimi o le tatou polokalame ia malo lava Tuiaana. Sagate le tai. Ola, sorry. Ia, tau loa Tuiaana Sagate, ia, o tama matutua, ioe, o Matuiaana, a latou ia sa sa le gasu o le tai taeao, le uiga o suli ma feoi nei, ia, malo lava Tuiaana Sagate, ia, a Tutai, ia, malo momoli atu alofaaga aemaise foi Faatonu. Talofa lava le faletua ia Faatonu Tofa, a i lenei taeao matagofie. A Tiliona, talofa lava le Tiliona mo Nanu. Talofa momoli atu alofaaga ia te oe Tiliona mo Nanu. Tumua ma Pule, io, talofa lava. Faatalofa atu ia Tumua ma Pule. Malo faafetai foi i lau tautua Tumua ma Pule. Lea lava e matau atu, malo lava, malo le finau. Faafetai tele Tumua ma Pule ia outou, aemaise foi tatou galuega taumolimoli atu i le vaega lea, aemaise foi ia te faatalofa atu ia Lagavale Tito Faumuina, ioe, Tui ma le Tu, Tui ma le Tu, sao lea, Feta, se koe, ia o Feta Tui ma le Tu, Tuimalatu o Tuimaletui. Ia, a uma, faafetai atu i si uso Vaa Poleta, a talofa lava le uso ia Vaa Poleta, a ia le i luga o upega tafailagi. Ia, masalo e sui atu tatou ata mo lenei foi vaiaso, a taeao, a i la outou nei uo ia ou te vaai atu le fou mai, ia, masalo taeao, ia la avatu ai ni tou ata i luga foi lele. Mai mo o ata ia pei o tou silasila mai ou tua ma amata atu ai le tatou ona o lea e fai sese o le polokalame o le o ata na e taua mo le a, mo le lumanai. E tutupu pea alo ma fanau ma molimau mai pea ia i le tatou tulaga e pei ona i ai ia le vaega e pei o talofa ia mami lale ae se uma toe tago toe fai atu leaga o lea e sese le background lea foi e amata atu ai le tatou polokalame ia ona e i ai nai fuafuaga ia i lenei foi aso. Elena Patu, faafetai tele Elena Patu lenei vaega, malo soifua manuia, aemaise foi ia Tumufono Elia Metai, malo, faafetai tele lava Tumufono Elia Metai, ia momoli atu foi alofaaga ia te oe nei vaega. Matamua Pauli King, talofa lava Matamua Pauli King, ou te iloa ua Matamua le tapenapenaga mai foi o le tatou sa mai Tolotolo Tamauli, ia lea ua sau i le aloalo atu le matou Litorina lea la a Toamua momoli atu alofaaga mo oe Matamua Pauli King, ia aemaise foi ia i latou uma lava ia Faatonu Sopoaga, faafetai tele lava Faatonu Sopoaga, aemaise foi ia Makaiulu, talofa lava Makaiulu, ia momoli atu alofaaga mo Faatonu Tofa, o ka kai kele lena faaaloalo malaia ai aua te popole, faafetai tele lava Faatonu Tofa ia i le faapena ona mafuta mai pea i lea aso ma lea aso ia tatou polokalame faaauau. O le si vaega foi lea tatou te faasoasoa ai foi i lenei vaega o le taeao ia ma tulaga e pei ona molimauina. O lea e a o le avatua, tele vaega ia e taua aemaise lava le mea lea na avatu ananafi i le Freedom of Samoa. Lea ua manatu foi lele o le a ou taumafai ou te talanoa i le taeao lenei ma se i faasao atu le vaega lea pe a uma le tatou faasalalauga lea o le tatou siva. Toe pau lava lenei o le vaiaso, paao loa la tatou le 16. Ia lena, o le tatou siva Samoa lena, ia le susuga ia Paina Logo Paina Tuala, le tatou siva lena o se siva matautia. O le taua o le siva lea, o le a mafai ona e agavaa ai, e agavaa ai i le free ticket. E te alu fua i totonu, $30, ae e te alu fua i totonu i le a, ia ona maua lea o lau free ticket. O le free ticket lena e te agavaa ai ia mo le tatou vaega lea e tai $200. Na vaai taua tele, e matuai taua tele a ia lea faasilasilaga. Leaga foi o lea ua tatou iloa nei i o le mea tonu lava lea e tatou te i ai, ia pei la ona outou silafia ia le tatou siva lena. O le siva lena a le susuga ia Logo Paina po o le Tuala's family, o lea e tata ai le tatou DJ, DJ Nooks, o le tasi foi lea tamalii ua tele na faafiafia i le tele o vaega o le aai o Melbourne aemaise foi Ausetalia nei, ia ma le tatou band taua lava o le Fetuao. Aso 16 e faalima na sei lea e tai $200. Lona uiga na ona e ulu atu ai i totonu i le $30 maua loa ma lau free ticket. O lau free ticket la lena o le a e agavaa ai faalima na sei, faalima na sei ia le faailoga $200. Afai foi o le a fai sau saunoaga faa-Samoa ae manumalo ai, e $500 le mea o le a e ma, a, la e maua i le po lea. Lona uiga, ioe, a sau nei lau Samoa e $300 na e sili ai, ia vaai te maua le isi 200 extra nga i luga, a, 500 faailoga muamua o le Samoa. Lua, maua le pusa pisupo e lua, tulaga lua. Lona tolu o le pusa pisupo ma le taaifa. A, le gata la ina faamalieina oe i faafiafiaga i le po, ia ae toe faamalieina foi oe i tulaga e pei ona i ai ia faailoga. A, faapena ona toe faatalofa atu ai ia te outou uma ia i lenei mataiulu, faafetai tele lava ia i latou lea mafuta mai. A, tasi na vaega ia ma le tatou vai sasalapa, a, ma le vai nonu ma le vai lea ua matuai, a, pei ona outou silasila, a, o le isi aoga taua o le vai, a, e te maua ai foliga lalelei, e toe faafoisia ai ia lou tagata matua i le talavou, a, tou silasila mai i mea lea ua, a, o le toaga e inu le vai, a, inu le vai sasalapa, a, ae aua ne i galo le tatou container. Lea lava e avatu pea le tatou container. O ai nisi o tatou o lo o alaala i totonu o Kuiselani? Manaomia se taga talo, o taga ufi, o taga popo, o taga talo, a, ulu, o taga, a, so se mea. Vili nei i lou aiga e tapena ai, na o ifo lea o lou aiga e momoli i totonu o le tatou container. Na o le pau lava le mea e totogia, na o le pasese e aumai ai. Na o le pasese a e sau ai. A o mea uma o tiute ma tulaga faapena, e leai se mea. A taunuu mai loa i Brisbane la, le container, na ona e susu mai lava, ave a faapea o le tagatalo, ave lau tagatalo, e le toe i ai se isi tupe e toe totogia. A, na ona faamanatu atu faapena foi lea ina ia, ia manatua lelei, ia leai, a, o lea e ua amata ona sau faamanuiaga a le tatou faigamalo, ia mo tatou, a, lea ua tatou, a le mea sa tatou naunau ina ia tini lau o le faamoemoe, ia la le toe o i tatou i le tau o le tagatalo, le tau o le talo ma le tagatalo i inei, a, lea ua toe toe a $20, a, a taunuu mai loa la tatou uka nei, lo, tatou uta nei, lona uiga, la le toe i ai se popole i so o se vaega lava, o koko Samoa, o luau, palusami, tulaga faapena, sau sao lava mai Samoa, aua e moi lava le luau lea e gaosia i inei. Ia ae pei e malo lava le tama lea o le a, e malo lava le tama lea ma le a, le peepee sao a. Ia e faatalofa atu foi ia Fuiavaileli, a, Peseta Esikia Tauvao, malo, faafetai tele lava, malo le soifua manuia i lenei vaega o le taeao, aemaise foi faatalofa atu ia Taala, si ou aiga ma nai lua alo, faafetai tele lava Fuiavaileli Peseta Esikia Tauvao, momoli atu alofaaga a le tatou isi ma oe, ia aemaise foi ia Faatonutofa, lea foi ua toe faatalofa mai, malo, malo lava, faafetai ia i lenei. O le tala lea sa na mafua ai ona lagona se ona o le le aumaiga e le Freedom of Samoa. Talofa lava Elena, malo. Aloau Amerika Samoa, malo, malo faafetai Aloau, a, tasi lea a, a, Aloa, Aloau, a, lona uiga koe kia maua lou igoa atoa, Aloau, a, malo faafetai Aloau, a, Semi, a, malo, malo ia te outou mafuta mai Amerika Samoa, lelei Sunia, malo, malo lava lelei Sunia, ia, malo Turisi, ia, matamata atu, ia, i Ola, Arizona, ola, ola sona, a, talofa lava, o ai uma outou ngai Arizona, a, malo, faamanuia le Atua ia te outou, tautuana lo outou saogalemu, ua ngā le whanau ki vevesi mai tau, a, ia amu ia outou ngā ko te whai makikila o ai, a, a ia saogalemu outou i le agalelei o le Atua, ia, i latou nei o nei, a, nei Sunia, ia, faamanuia atu le Atua, le Elena Patu, ia, i latou uma, malo, faafetai tele. Alfred Schuster, faafetai lava mafuta mai Alfred Schuster, Tuiaana, ia aemaise foi Tuiaana Sagate. O lea na ou vaai ia, se i silasila i le post lea na aumai e le Iutaga, a, lea sa aumai e le vaega lea le Freedom of Samoa. O i lea sa lagona ai le faanoanoa tele o le loto. Ona o le aumai o le vaega lea o le tulaga lea ma aumai ai nisi o ata na, lea ua outou silasila atu i ata na, mafutaga a le au gaoi. Ioe, e lelei lava lo outou silasila manino lava i ina. Faatalofa atu ia nai ou uso o lo o mafuta mai lenei taimi. O le vaega lea na mafua ona ou fia agai atu ananafi, leaga sa ou alu ananafi i ina, i au toleniga ananafi lea e faaletonu ai le mea lea o le, a lea sa ou fia talanoa i le mataupu lea. O le mea muamua ou te tau atu i le paia ma le mamalu o Samoa uma o fea le tafa o le lalolagi o lo o outou maua mai ai le polokalame lenei e Tunis. E leai, leai, leai se mea o tupu i le mafutaga Kuiniselani. Leai se vaega e tasi o tupu i totonu o le mafutaga Kuiniselani. A oo lava ina faataoto tulaga o Kuiniselani, tasi lenei vaega toatele, oka se toatele o le mafutaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea sa tulai ai foi le tatou Malo ma le tele o vaega na fesoasoani atu i ai le tatou Malo. Lea i totonu o Kuiniselani. Se avatu pea, talofa lava Mulipola Otineru Pologa, malo soifua, momoli atu alofaga ia te oe, aemaise foi le afioga ia Lilomaiava, si ou faletua ia Lilomaiava ma le nofoalo. O lea ua ou talanoa atu i le matautia, a, o le tagata e nofo i totonu o Kuiniselani, masalo pe afa o le, a, tagata lea, ke iloa pe o le isi ona pito o le, o le, o le HRPP, a, a ou te iloaina foi e le isi tagata o le HRPP. O lea ua alu ma ave tala sese i le, ae ave le au vale lele, le au, a, ai mamoe ma, ma tagata le tataa le gaoi solo. Ae alu le tagata e nofo i Kuiniselani, e i totonu o le matou mafutaga, ke le iloa po o ai, ave ia au vale. Ua faatasiga mai ai loa ma nisi tamalii o le matou atunuu, nisi vaega o le matou aai o Kuiniselani. E ao ina ou faamatala atu ma ou avatu pea le vaega lea, e leai se mea o tupu i totonu o Kuiniselani o lo o maopoopo ma mautū pea le mafutaga a Kuiniselani mai le vaavaaiga a le Afioga ia Tapuala Apeipeiga Malie Tapuala. O a ni vaega ua outou faalogo ai, o le lotoifale lava lea o mea faapenei, e leai se mea o tupu, leai ma se vaega o faaletonu ai le mafutaga i totonu o Kuiniselani. Manuia mea, a lea e fai nei foi ni matou sailiga seleni aua le fesoasoani mo i latou e malaga atu i Samoa Sisigafua i le Aso Toonai nei. A. A tou silasila i le toatele o tagata e, a, e tamomoe atu ma naunau atu i le mafutaga, aisea? E alofa le faigamalo. Ae o le mea lea e avatu ai ia se lagona, ona o le tagata lea e saofai i totonu o mafutaga, e nofo ma koneta agai i auvale ia e aumai i luga le taufaaleaga. E ala ona ou talanoa atu, leaga lea e aumai e le vaega le ata lea, e Freedom of Samoa, ia ai, ia ata o le isi vaega o tagata o matou au aiga, tagata o aiga o le FAST, tagata, a, lea la ua ave, o ai la se a le iloa o le tagata o lea i i a le matou mafutaga lea e avea tala, ae aua ave i tagata leai ni faiai o lea e lalafi mai tua, aumai ai le taufaaleaga. Ua vaai i ai le mea pito sili lea ona leaga, a. E le o le mea lena, faalogo mai oe lea ke lafilafi mai tua ma ave tala leaga ia i o i le auvale ia lea i fai ai. E le o le mea lena lea e manao i ai le tatou Taitai. E le o le mea lena lea e manao i ai le tatou Taitai. O le agaga o le Taitai, ia maua pea i tatou le a? Mafutaga e tasi ma le a? Feoeoea'i. Leaga e le aumaia Samoa, faafofoga mai i le isi mea lea ia faamanino, e le aumaia le faigamalo Samoa e osiosi ai a tatou aiga i inei i Ausetalia ma Samoa. Leai. Aua la le aumai le fia tagata o tagata e toatasi, nofo ma seli oi le auvale ia leai ni fai ai se tulou. A, aumai ai le taufaleaga. O le taufaleaga la tagata la i le isi itu lea, ua aafia uma atu lava ma tatou uma. Ioe. Mafua i se a? Lou le moemoenoa. E i ai saunoaga mulimuli a Asiata tulou a le aso ananafi. Na ou maua atu i lau faalogo a o sau i luga o lau galuega. O saunoa mai Asiata e faapea i lana polokalame o le tautai ae, tulou lava le tautai ae a. A ua e le fia fast, a, aua le maimau fua le taimi e te sau ai i totonu i ma tau faaleaga, a. Na ou aumaia le vaega lea, o le vaega tonu lava lea, lea auala atu ai foi ma sau faasoa, leaga o le mea tonu lava lea lea ua tupu. E le taulia le leva na tou i ai i totonu o le FAST po o le a le tulaga sa tou leai. E tutusa le aso e tasi ma le afe o tausaga. E tutusa lava le tou i ai ua leva na tou i ai ma tagata faatoa sau nei ala atu lafo lana $5 i le a i le mafutaga o ia o le FAST. Lea matuai ou faasaoa lelei le saunoaga ia a le susuga ia Asiata i le aso ananafi. A e le fia sau lava oe i le FAST, a foi e gati alu i le FAST, a, e sue ai au mea, pe o le aualii la i Samoa, pe o le tagata lea ia Avea Taulia foi lele faatasi, a, tasi lena tagata na sau i le FAST, sue ai ana mea. A, tasi lena tagata lea ua iloa nei, ia ou te iloa tasi lena tagata o lea, a, a o lea ou te talanoa atu i le Freedom of Samoa, o tagata ia e palaaai, tagata palamimimi se tulou, e leai ni faiai latou te pau lava le mea e fai, na le maua o lea mea, tulei mai, tulei. Ae nofo le tagata o lo o i totonu o le mafutaga a Niu Silani, ma same i ai ata o le isi vaega lea o le matou aa ua aiga, o tagata o le FAST uma lava. O le aafia la o le isi pito i i, o le a? O le aafia uma lava na o le FAST i totonu o Niu Silani. Uma na soalaupule le tulaga o lo o taoto ai nei Samoa, a i Samoa e faatino ai. Aua le taumafai oe lea e lagalaga ma faavevesi le atunuu, a, aemaise lava le mafutaga i nei. Leai se mea o tupu i le mafutaga a Kuiselani. Lea ua ou tau atu le agaga foi, moni lava lena Samoa. Leai se mea se tasi o tupu i totonu o le matua manuia le matou mafutaga. A o le nofo o oe lea i e sao ai la o tala asiata, a, a ua e le fia nofo i le mafutaga, alu e vaai se mea e te, a, se solofanua e te tii ai ma e alu ese atu ai ma le mafutaga. Aua te nofo ma ka send fua ata o isi tagata, aua ne galo ia tatou, o tatou, e i ai lo tatou fesootaiga tasi lava. A, leaga pei o upu e masani ona ou talanoa atu ai, e motu le soopapa, ae le motu le soo tagata. O le soo tagata, e fa au, e aumai lava nei faigamalo, a, e uma taeao le faigamalo, a o le mafutaga, e le uma ma aiga. E le motu ai aiga. Aemaise lava la mea faapea, o totonu foi o nei ma Niu Sila, o se aiga e tasi lea e mafuta faatasi. A, a ia la vaega i loto i fale a ia o mafutaga, e le sao uma, e le lelei atoa ia le luga o le olaga lea tatou te i ai. A, e i ai taimi e va ai fogava, e i ai le taimi e lelei ai. A le fai la o le tala ma lafo i lau leai fai ai, o le a, e toe lelei atu o le a le aoga? A, ia lena, a, e ala ona ou toe apaapa atu lava le vaega lea, vaai oe lea e te felaulau tala ia, a, ma aemaise lava le mea na ala ai ona ou le fiafia, o le ave i tagata e leai ni fai ai, tulou lava le gutu ma le afi, a, ae aumai, e aumai e tagata e leai ni fai ai o lea e tutu mai le HRPP ma faaleaga le afioga i le Laaulialemalietoa, aemaise le faigamalo, ae nofo oe lea ma send i ai mea. Tou vaai la i ai i le ola faa, a, Samoa aemaise tatou Kuiniselani, tumau pea tatou i le faavae lea e agai mai ai le tatou faigamalo. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O a nisi fuafuaga, lea ua taoto mai Samoa o i ina ai. A, a o tulaga i totonu o le lotoifale o Kuiniselani, numera tasi lava tapuaiga a Kuiniselani i le faigamalo. Lea e oo mai le taimi lenei, aso foi nei Aso Toonai, tapena ai foi ia se matou foi faamoemoe, a, e faapena mea o mafutaga ola, a, e ola, e alo loa e faatu ae lea, aisea, o la e ola ma tupu. A ia ui lava mea e tatau ona, a, na tatou i ai, a o le tulaga i totonu o Kuiselani, matuai, a. O le aafia la o le isi vaega mai tusitusiga le Freedom of Samoa, ua aafia uma ai lava le lotoifale o Kuiselani atoa. Tagata o lo o latou talotalo i le Atua, faamanuia le faigamalo, aemaise ai le afioga i le Alii Palemia. Ua vaai lea ua sau le afioga i le Alii Palemia, Na uma ia le sau o Ana Rosa fai isi mea, vaai lelei, a. O ai la se a le, a, tilotilo atu, aafia ai fua le maaveave le fua i ia mea, a. Pau lava lea o sau tuualalo, afai o lea e te i totonu o le mafutaga lea a le FAST, lea e i ai le taitaiga a le Afioga ia Aupepeiga Malie Tapuala, o lea e pei te le, a, te ola faala laukagikagi, aua te taufaaleaga fua totonu o le taufaaleaga atoa lava na o le tatou, a, mafutaga. Aua te tau, aua te ola taufaaleaga, a ia e ola ina ia tatou iloa, e le o so tatou faigamalo e tumau pea le faigamalo, a o aiga e osiosi i totonu o nei atunuu. Galelei mulimuli la ia, oi soli e sau, ia ua too late. A, e lelei lava le talanoa atu e sese o le aiga ma sao lava le igoa o le aiga. Mea na e tatau ona tatou faia leaga e manaomia e tatou le a, le mea ia amiotonu. A, le manaomia e tatou le tulaga foi lena le femoumouai. A tatou talanoa loa, a vaaia atu lava le tatou aiga, pe niece, tuafafine, uso, o la e tu le leaga mai ma, a, la e tulai e tetee ma le faigamalo, lona uiga, tagata la na e tuusao ai tala. A, e le fai la tatou aiga, e sili atu lo tatou aiga i tagata latou te lagolagoa le mea moni. Nai lo tatou fia aiga nai o tatou uso, o tuafafine, ae vaai a, niece, o cousin, tau, tausoga, ae vaai atu, o la e oe, a, e lagolago mai le mea le manuia. O le a la le mea la tatou fia aiga i fua? A o lea tatou te aiga ma tagata, lea latou te lagolagoina le a? Le mea e manao ai le Atua. Ia lena, a, tasi lena vaega na ou manatu ina ia ou, a, faasoa atu ai i le taeao lenei. Ou te faamalulu atu, a, ia i latou lea e aafia i le mea lea, aua, aua toe fai i luga ma aua, aua le toe avea ia tagata. O le Freedom of Samoa, lea ua ou tau atu, o le alii lea o Aimamoe lele, ia ma le tagata lea o le tagata lea e suesue nei le au, a, le solasola faa, tau, tau faavalea ai gaoi solo, a. La faafefea la nofo ma sei i ai nei vale mea, a. O lea e fight mai le faigamalo. Ia, a, tasi lena vaega. O le isi vaega ou te fia faasoa atu ai Samoa, ua ou vaai atu i le tagata lea o, o Peter Memea. O le tagata lea o Peter Memea Samoa ua ou vaai atu ua matua ese, a. O le tagata tonu lava lea na ou avatua muamua. A o lea ou te vaai atu foi i tusitusiga o le tagata, soli, o le matua le, o le, ou te le o malamalama po o le a le mea la e mafaufau ai Pita Memea. Po o le nofo e puipui ia Limoni le tuaagi o lona toalua, pe na te nofo e puipui lona, lona uso lea e aafia mai gale. Lona uso gale o Petaia Setu, a, ioe, o Petaia Setu, a, ioe, tou vaai la i ai, a, silasila la i ai Samoa i le mea lea tatou te talatalanoa i ai, a, e ala ona ou avatua le ata lena, leaga o le tagata le suafa ia, a, Pita Setu, o lona igoa sao, a. O lea e tu nei i i mo Limoni, a, manao e pupuni le a, le fasi o tagata Limoni, ae le tu i lona uso, lea ua aafia mai le tintiti o le Ekalesia lea sa fai ai lana faasokoma. O le uso matua lena o le tagata lea o Pita Memea na, e le o se Pita Memea o lona, lona faaiusao a o Setu. A, a o ana tusitusiga lea e aumai, ua pei o le tagata foi lele, a, o lo o i ai se vaega o Samoa e, e i ai. Ua pei o se tagata, vai, vai tusitusiga a le tagata, a. Afai e moni mau o tagata faigaluega a le Malo sa gafa ma faamaumauga o, ma faamanatuga o sisigafua, Ua ai ai, a, i tausaga ua mavae, na o le tai 200,000 tālā ma ona tupu tupe. A, koe vaai ai le, le, a, a, le budget foi lea, le paketi sa i ai, e matua le fetaui lava le fesiligia o le, i le, i le mafaufau le $5 miliona ma ona tupu ua fuafua e a foi lenei, se faatali se vaai atu e fuafua ia mo le 64 tausaga o le fuainu a lea la ka aumai e fuafua e le Malo mo le samiga o le tutoatasi o lenei tausaga o le 64 tausaga e le o se fuainumera taua. 64 tausaga e. e le o se fuainumera taua. Tou silasila la i le ituaiga mau lea ma le ituaiga lagona lea. A. Le ituaiga loto tele la lea Samoa lea ou te fai atu ai. A. Mafua ai na ai mamoe ia lona uso matua lea. Leaga foi latou te le faatauaina. Leaga foi latou te le faatauaina ia le sisina ae o le toto na mafua ai ona tutoatasi Samoa. Pe tasi, pe lua, pe tolu, pe oo i le a, e faataua pea. E faataua pea i le tagata soifua lona faasiosimaga, po o lona faasinomaga. Fai mai a, o le 64, e le o se tausaga e taua. E le taua ia te oe le maligi o toto o tagata sa finau i le Tutoatasi. E le taua ia te oe le maligi o toto ma aafia fanau ma tinā i le tausailiina o so tatou manumalo e ala i le Tutoatasi. Lea ua tatou iloa nei. Le ala foi la, a faapea o le auala lea sa faataoto mai ai e le tagata lea lona mafaufau faaloia lea i nei, leitioa la a a tu i le meme ia si tama a si ona uso matua lea. A, le leaga o tagata la ia lea ua iloa nei, latou te le faatauaina le faavae papa o Samoa e faavae Samoa i le Atua. Pei lava ona fai atu, o le aganuu ma le talalelei, o le tofi eleele ma le palegalegale a Samoa na aumai le Atua. Ae a tou faafofoga atu ai, o le 64 e le o se fuainumera taua. So silasila i ai. Mea la lea ua tutupu mai nei. Faamalosi e le uso matua le a, teineti o le Ekalesia. A o 15 tausaga. Ua ala ona ou lotea atua le faifeau lea, ona o le oso o le tagata le tu i lona uso la e ua aafia, a sau tu i le tagata e pupugi le fasi o tagata. O le mea pito sili lea na ou ofo ai, o le sau o le tagata pupuni le fasi o tagata, ae le tu i lona uso lele. Ua vaai i ai. E le isi tala a le tagata lea na fai mai. Na fai muamua foi i le tusi lava lea, sa i ai lana tala na fai mai lana tusi lea, sa fai muamua foi isi aso fanau o le FAST, sa outou taamilo i Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ma sisi ai le fua. Le gata i lena, tou fetagofi ma fai le $60 o le tupe ae tuu ai le ata o Fiame. Lona, e i ai la fesili i lalo ma le tusi a tagata. Lona uiga la, e i ai foi la se tupe e fai ai se ata o Laaulialemalietoa? Tou vaai i ai ma le loto ua leaga. Ae le mafaufau le mataga lenei. Vaai, a, mo le tagata faufaualuga ma le faimea mataga, ia, o lona iuga lena. Ia, tou silasila atu la i ai, a, e faafefea la ona tatou talitonuina se tagata e a, e tautala, afai o outou lea i Niu Sila, aua ne i tou o e vaai le loia lea. Leaga lea ua iloa nei, e le tauaina e tagata ia le faasinomaga o le atunuu. Lea ua maua ai loa le upu a le atunuu, ai ulu tuanai taisi. Ua maua le poto i le a? Faatonutonu folau mai faifeau, aoga sa, a, matua. Lea ua mai lea maua le poto. Liliu mai afe mai a, latou te le faatauaina. A, lea e matuai to ai lou pulou i le faatauaina pea e le tatou faigamalo o le vaega lea, o le a, Sisigafua. Leaga o tatou lea sa i afa aso Sisigafua. A foi pei ona fai atu, o le mau lea na aumai e Sailele, le oo mai le taimi nei, le o uma ai le ai ofuae ia. Tulou. Le ai ofuae uma ia Sailele ua oo i ai le aso lea. Lea ua sau ai foi latou gutu, latou te le faatauaina le aganuu. Le tioa a faigata. Le tauanau mai pea ma le faamalosiau mai pea o le alii Palemia ina ia toa pea le tai, a ua faigata lava ona o le ituaiga mau la lea. A, kou vaai le mau a tagata ia, e sili atu ia latou le a, tagata popoto nai lo a, nai lo tagata vaivai. Le ala foi lea lea ua tou silasila i le taimi lenei. Ua ala ona ilikaka tagata nei i le afioga i le Palemia, Leaga e amanaia e le Palemia tagata. Le a se, a le, o le mau lava lea e tasi. Ua vaai maliliu tagata i le taua aemaise le taumafaiga ia faatulai le tutoatasi o le Malo, ae tulai mai se lele le afa aso a, na na uma ona sisi le fua i le taeao, toe o lava tagata e faigaluega. Ma le mea lena lea sa i ai. Na na uma ona sisi o le fua i le taeao, pe a oo i se sigafua, ona o lava lea o tagata e faigaluega. Leai se manatu mamafa. Leaga foi e le o i ai ni latou matua, po o matua o latou matua, po o tagata o latou aiga e le i i ai, e le i taavao i le eleele, e le i taavao i le mea na, na asaasa ai o tatou tuaa ma matua o matua, ina ia maua se tutoatasi. E le i ai, e le mamafa la ia latou, ae faafetai o lea ua toe tulai mai le toa e toe siitia le mea lea leaga o le upu lea a le Atua na fai ia Mose. Mose, fai se apa memea. Fai se gata apa memea, na e tago lea e faatu i luga. O ai le tagata Isaraelu e silasila ma matamata i ai, tagata na e ola. Kemi nga, la ua ai uma e gata tagata Isaraelu, tagata foi ia ua o, a, ua ese ma le Atua, ai uma e, a, lea mea foi nga e oo ai tagata ia. A, tagata ia latou te le o faatauaina le aganuu o le tatou agaifanua, agaifanua. Lea, fai mai latou te le faataua, e le taua le 64. Pena uma le alaga a Isaraelu i le vao. Se na sili lava pe ana matou nonofo pea matou i o i Aikupito, a. Sa maua le meaai, sa matou nonofo i o, fiafia, a. O nana ai o. Le a le mea na fai? Na o. Ae ai e gata. Gata ua ono. Fai mai ua matua fiafia le gata e ai lea, ai lea, ai lea. Le a le mea na fai? Koe ka momoe mai a. Mose faamolemole, Mose faamolemole, faaola mai matou. Faaola mai matou. Ai vaai. Oi le Atua ese le alofa. O le a saunoaga a le Alii ia Mose, tago e fai se apa, se gata, se apa memea foi le pisi gata. Na e tago le faatu i luma. O ai le Isaraelu e matamata ifo ai, e ola. Na na vaai ai ai a tagata le saoloto saoloto ala gata tagata Isaraelu ana tilotilo Isaraelu o le i le le gata apa mea ese o gata. A, ua foi le tepa taulai ai lea. Penā le manatu o tatou, tepa taulai le sa tau o Keriso. Penā le vaai a le tatou faigamalo. O lea e tepa taulai le a? I le auga ma le faamoemoe faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o Ia lea. O Ia o le a? O le mataisau o fuafuaga, o Ia o le salaga o popo ma le puta fanua, o le toala faaautama lea o le lalolagi uma, o le Atua soifua. Le ala lena fausia ai le gata apamea, faapena foi le galuega lea e taumafai ai Laaulialemalietoa ma le Kapeneta ina ia faatoetepa ai Samoa. Toe faatepa atu Samoa i le a? I lona i lana aganuu ma lana agaifanua na faasau ai. A, lea la ua sau nei ua faasau le tofa. A, lea ua amata ona taoto i lagatonu, ae ua le moemoenoa ai lava le fili e taumafai lava ia le vaega lea a Sailele ma le latou vaega po o tagata ia, e toe faafoi lava ia le tatou Malo i le mea lea na latou taitaia ai. A oti lava le tagata, oti, e le popole i ai. A po o le a lava tulaga tuu i container, avatu lava tagata manogi ai i totonu, e le popole i ai. A, lea la ua, o le ala faigata lena Samoa o le tatou avega lea alo nei. O le ala faigata lena o lo o taumafai pea le Mose lea, le Afioga i le Palemia, se i toe faatepa mai ia tagata i le gata apamemea, se i toe silasila atu ai le mea sa tatou amata mai ai i le amataga. Le mea lea sa tatou amata mai i le amataga o le a? Tatou mulimuli mai ia e Mose. A, le a le tala a le Atua ia Mose? Mose, fai mai Mose i le Atua, Ou te le iloa se mea, ou te le iloa foi lauga. Le a le tala a le Atua ia Mose? Le a le mea na i lou lima? Toto, togi i lalo. Ia na le togi atu ai i lalo a le gata ua ia fefe Mose. A, le gata la i le fefe o Mose i ina, ma le Atua tago le siusiu, na le tago le siusiu, auoi. O ina, na amata ai ona liu le tagata. Pei o le mea lea e tulai mai nei. Tuu le lima o Mose i le a? Ae mai luga ua, ua le pela atoa le lima o Mose. Le pela. Fai mai le Atua, Mose, tuu lou lima i lou taga. Na tuu ai Mose i lima o le taga, see mai luga ua manuia. O i ina na tuu ifo ai e Mose lona loto, lea ua alu tonu lava la le fai finagalo o le Atua. O i ina na accept ai loa e Mose, leai la, o le Atua lea e soifua, o lo o soifua o lo o ola lava. Pe na uma le naunautaiga o le tatou faigamalo lea e tapena nei. E tapena lo tatou faigamalo mo se sao lelei aua o tatou tagata, aemaise lava tatou e alaala i Samoa. O matou ia i inei, o lea e maua mea matou te ola ai foi matou i inei. Ae ala ona ou fai atu le aualii, o outou ia lea tou te faia tala ia e fai mai e le taua ia outou, leaga foi e ala ona faaletaua ia outou, tou te le amanaia tagata. Lea tou te nofo, ai tou te ai lelei. Samoa, maimau la oe lea Pika memea, Pika Seku. Alu lea e nofo i Samoa se tausaga. Alu, alu se i e nofo i Samoa, na iloa laia le mea la i Samoa. O tou uma lava ia e nofo i fafo ma, ma avatu le taufaaleaga i Samoa, oe la e nofo i Samoa. A. A tou fika atu i le mea nofo i Samoa, a. 15 tausaga ou toe foi i Samoa e vaai ou aiga. Tausi le aiga. Ioe. Handle ina, au matua ou handle ina, a. Ae aua la tou tautala, oe lea, a, lea, tama lea, a, pika memea lea po o pika setu, a, ma lou uso ga lea, tatau ona, sa tatau ona e te tu i lou uso. Afai o oe se loia e te alofa, aua le tuutuu maia lou isu i le mea lea. Ae le tuutuu lou isu i o le mea lea la afi lea. A, o le 10 lava tausaga i luga e tatau ona loka ai tama ia. O le mea foi na e oo ai le tama lea ai mamoe lea Lomafi. Lea ua sau i lalo fia mataafa lea o mataafa, tulou a mataafa o a Saleaula. Lea ua sau fia mataafa ua le faamamafa anga mataafa, a ua fia mataafa. Ia lena, mea na lea e maua e outou, a, lea la ua fai atu le tala sao a lea, a, tau tuutuuese, tuutuuese le, a, mo le mea pupula atu lava e, a, e te le o, a, vaai, vaai le, vaai le gata apa mea lea e tau faatu mai Samoa. O le ata lena o le sa tau Keriso lea e taumafai Laauli mai le toa e faatu mai o, o ai e silasila atu i ai, e ola, manuia. La e tau faatu i Samoa, ina ia manuia ai le atunuu. Ae tautala outou ia i fafo, leai ma se tou paopao fai Samoa, tausi lelei fanau ma, ma tuafafine o fasi o tagata gale. Faatalofa atu ia Afano tua. Talofa lava Tai. Momoli atu alofaaga mo oe le uso a Tai i lenei vaega o le taeao. Malo le soifua manuia. Ia, malo vaai atu lava. Po o te le po o te taalo mai le tatou tama. A, alofa atu mo oe ma le faletua, aemaise foi Tili Lavea. Talofa Tili Lavea. Ia, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi a, ia, a, i John Wright, malo lava John Wright, Tau Mataafa, ioe, malo lava Tau Mataafa, Filipi Aloese, malo lava, faafetai tele lava Filipi Aloese, ia Kalifa a le Vaolii, a, talofa lava, Sootui, ia, malo, Fale Natapu, talofa lava si utufine le pule o le tatou meta, lea e mafuta mai, malo soifua manuia, Fale Natapu, alofa atu foi ia Luaiva ma nai lua alo, malo faafetai. Pila Langsam, malo, a, faafetai, faafetai mafuta mai, e moni, le la lelei, a, le o tua atu isi taimi, ia, e moni, ia, Fauiu Samuelu, malo, a, faafetai tele lava, Ana, ia, Macford, Turisi Lai, malo, malo, faafetai, ia, Ioe, a tatou toniga o le tatou mafutaga a le FAST, ioe, ia kou silasila la lea o le a tufa le matou toniga i le Aso Toonai nei. Lona uiga, ia, tatou faamoemoe lea mo le Aso Toonai nei, ia, pau lava lea o le tatou kick off lea i nei, aua le faamoemoe mo le tatou Sigafua. Ia ma maua atu ai foi sau mitiafu. Faatalofa atu i si o tuafafine ia Fipe, malo lava Fipe Seuala, momoli atu alofaaga ia lau faatiga ia ma nai lua alo nei vaega o le tatou polokalame. Faafetai, faafetai lava le mafuta mai Fipe. A Fuiava Manu ha Tupou Taito, a malo lava ia i lau afioga Afuti, tele le mafuta mai, ia aemaise foi ia Rose Tupuola, talofa lava Rose Tupuola, malo faasoa, malo lava Matalele Melford, Matalele Melford, faafetai tele foi Availili, Peseta Eskia, malo, faafetai tele lava, momoli atu alofaaga ia ia Taala, malo lava, aemaise foi Rafe Tuamu Paulo, Tuaumu, Tuamu Paulo, malo, faafetai mafuta mai. Faafetai lava mo teu fogalaau lea ua lafo mai e fale. Oka oka e beautiful fogalaau. Malo lava, faafetai tele le mafuta mai. Mei Avito, ia se tasi o tatou faletua, ia tamaitai lalelei, ia faamalositino i luga o le tatou tatou YouTube. Faafetai tele mo lou sao taua ia i lenei vaega. Seluka Afoa, talofa lava Seluka Afoa, Faatonu Sopoaga. Lole Sio Kapeni, faafetai Faatonu Sopoaga, malo faafetai. Aemaise foi Lino Ioane, faatalofa atu Lino Ioane, Tunumafono Ese, a, malo, malo Tunumafono Ese, Pulotu Lole Faiesea, malo, a, te faatalofa atu le uso ia, ia Mulipola, Tineru Pologa, a, tasi na vaega i le fia, a, tatou toe faamanatu atu, a. O le isi vaega lea sa ou vaai atu ai i le aso ananafi, a, o le ua ou vaai lea ua, a, ua talanoa mai le tagata lea o Sailele ma tau mai le suafa o si uso ia Asiata, a. Ia matua e tau loa Asiata, tau atoa atu ai ma lau faasalalau atoa, a. Se ko silasila mai le kilipi lea sa avatu le ananei. E loloto la outou tofa fetalai, toe lelei la outou gagana Peretania. A o le vaega lea e fai maia faasalalauga, tai pei la o Asiata, e matua le malamalama i se gagana Peretania. Lua, na o mea leaga, mea leaga, mea leaga e aumai ai. Le ala foi la lena e fefefe ai e omai i inei. E a foi, aua e omai loa, molia loa i a latou faamatalaga ia e fai soo, e pepelo. E leaga ua masani ai lava latou i mea o faufauga leaga, a, faufauga leaga. I le mea lea o le laga ae o lea mea, laga ae lea mea, aemaise le anoano o mea e kuai mai ia te au. E leai ma ni au faasalalauga o fai. Na o le pau lava le mea lea ou te faia, o le faamalamalama atu o mataupu ia te outou ia e fia malamalama mo le a outou foi polokalame. A o mea uma ia matou te talanoa i ai, o mea e manuia ai Samoa. Matou te le fia talanoa i mea ia e talanoa ai latou, na mo mea o lapisi ma lapisi ma lapisi. Faatupu vevesi, kuai mai ia te au lea mea, kuai mai ia te au lea mea, kuai mai ia te au lea mea. Ae leai lava ma ni na mea mo'i, pepelo uma. A na faapea e mo'i, ia le a le mea lea e omai ai e molia? Le a le mea ua le omai ai e molia? E oo foi la i le Malo. Ke faafetai lea la ua molia au i mea ia. A, ia, o lea foi la ua ou tapena i ai. E loloto la outou tofa fetalai. E ala ona ou tilotilo atu i le mea lea, a, ua ou vaai atu lava i le talofa atu lava si toeaina, a, ua ou vaai lea i ai, a, fai le tala ae palaa'i, ua vaai lea i le mea o i tatou te iloa ai le manatu, a, maualalo i tagata. Le ala lena pei ona fai atu, a, o lea e naunau lava Mose la e tulai mai i le tatou atunuu, a, le susuga i le Laulu e tau faatu le gata apamea, ae le fia tilotilo i ai. Le pau lava lea o le gagana lenei. Ae a faatinoina la le tele o mea ia e te faaleaga mai ai le Malo, lea e te faapea mai e ala ona e aumaia manatu i polokalame i le auvale i, ona o le tau faamalamalama mai o le vaivai o le aualii ia. Ae aua ne i galo o lea e matau le atunuu. O le tele o mea ia e te aumai i i, o lau taufaleaga. Lalau ni, se, se taufale lelei le mea e fai le lau o le gaoi o le afioga i le Palemia. Se mea e fia faamalamalama lou faiga o a uiga tulaga paaa ma le amio leaga faapena. Se mea moni o lou faailoa mai o mataupu ia e leai se mea o e faia. A o le a mea na ave ai lau tusi i totonu o le falepuipui maliu o Luagalau? A le mea e te falafia ai lena mea? O lea e te fai mai nei, ia, o outou o tagata atamamai, tau atu ai ma Asiata ma tulaga faapena. Te le vaai a e tutusa Asiata ma le aumai lea i i. E tutusa. O le ala lea e talanoa pea i vaega ia. Leaga so o se taimi e tau ai le vaega ia ma faaleaga ia le tautai ae e aafia uma atu lava leaga o le tatou lava lea aulagolago. A, lea foi la ua sau nei, ua siisii i luga ia le ai mamoe lea. A, leaga o outou e tou te popoto tele ma, a, outou e lelei tou aoga, a o le aualii ia, o le latou mau lava lea. A, pei ona fai atu le mau a le tatou Palemia, a, leai e le o luga e alu ai i luga, e amata mai lalo si a tatou mea. A, tou vaai la le manatu lava lea le manatu, le ala foi lea lea ua faapea ai le faigamalo lea a le HRPP. Leaga o le latou talitonuga o tagata atamamai, o tagata popoto. Latou te puipuia le a le tele o tamaoaiga o le atunuu ma faasafua lava i latou, ae o tagata uma o le atunuu o pologa ia, latou te tautua na o le tautua, ae latou te posiposia le tamaliiaga o le atunuu. O le a le moni o le tala lea e fai atu? Ana le tulai mai le FAST, o tupe uma ia sa faaputuputu i i ma le fia tausaga talu ai, lea ua faasafua atu. A se aga le faasafua ai faapea tupe ia? A o fesili, fea la o i ai? O a la ni mea tetele na fai ai tupe ia? Lea faatoa fetagofi atu le FAST, aumai e a? Faasafua mo tagata. Mea la tatou te iloa ai le tulaga lea foi la e aumai i ana polokalame, a, ma faaleaga mai ma faapea mai, latou taufaaleaga ia te au, ae leai ma ni mea e faamaonia ai ni au ni mea ou te faia. A leai e tele mea, le a le mea na maliliu tagata ae nofo ma, ma ave totoga i fea ae tuu tino tagata i le container. Mai ia te oe le fatuga o ave ia le alii lele o Takenaseri. Koi, koi titi a lua tausaga o tuu tagata. O le a le tala tina le na fai i le aso lea? O lana tama pei se faiga o se mea ola. Leaga foi o le tou lea talitonuga, tou te le faatauaina tagata o le atunuu. Lea la ua tulai mai le a, le faigamalo, lea ua omai tagata le taualoa, o tagata le maumea ma tagata fia maua ni mea, tagata fia maua fesoasoani e tutū i le faigamalo. Le ala foi lena, ua le ma, le momoe lelei ai outou, leaga foi o le tou talitonuga e sili atu lo outou atamamai ma sili atu tupe a le Malo lea tou te gaoia, tou te against mai ai le faigamalo, e le toe tupu le mea lena. Lea e luelue malie atu lava i le taimi lenei, le agai atu o le tatou faigamalo. O mea uma lava sa tou fatufatuina, e talepe uma i lalo le mea lea e agai atu ai. A lea tou silasila tagata, tagata sa le tagolima, o le a le latou pese? Faafetai le Laauli a le Malietoa, ana e le tulai mai matou te le maua tupe, ae 150 lea e leai nei. A, tele o tina matutua, a, tiga lana pepese mai le auvale ia, a, le auvale ia ma le aumaiasi, a, i tulaga foi lea faaleaga, ae la e lava pepese le atunuu. A, o le mea lea ou te featai, pei tagata e leai ni maka, leai ni fela se i tulou. Le alalaga la e alalaga mai le atunuu. Oka oka e. A, vaai la le isi vaega lea ua oo ai ma mulimoa. A, mulimoa la ua avatu i le atunuu. A o le a le mea lea ua i ai? Ua avatu e le faigamalo mulimoa i Samoa. A, le ala ua avatua le mea lea, leaga o le ivi pupu lea le omaiga ma le la polokalame ma le isi foi ivi pupu lea le, a, le alii foi lele, a, lea a nofo mai nei toeitiiti lava pupuni atoa e e foi e le mai ia a le laugutu le mai ia le ia o foi nofo muamua a ioe a a tou tilotilo atu i ai lea ua vaai atu ua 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 foi ua ua i ai le mulimoa i Samoa ma ae a ke le i ai se mulimoa i aso ia mea na e leaga ai tou a amata mai tou ai mulimoa a lea tou mai nei tou fia ai a ia ai aumoa tusa o le mea la lea ou te fai atu ai a Ia malamalama leaga lea foi ua tuai i le tatou faigamalo. O le mea muamua, o mea ia e avatu e Mulimoa ma faapena, e leai se aia ma se sootaga a le faigamalo i mea na. Lea ua uma ona faamalamalama mai e le Afioga i le Palemia i le tausaga lea tea atu nei, i media uma ia ma tatou malamalama ke ofu, a. O mea ia e avatu, e avatu lava e kamupani la e i Samoa. Leai se sootaga a le faigamalo ma mea ia. Pau lava, omai lava le Frankie latou ia i atunuu nei, fai le latou oka avatu, e pule foi Frankie, ae i ai le faamalumaluga a le faigamalo. Ioe. Ae le faapea fai atu faigamalo, aumai le tatou pusa mulimoa lea. A. Ia na, afai la e gau outou pisa foi i le mulimoa, ia, ai e ese le mulimoa, ese le mulipipi, a. Afai la tou te complain i le mulimoa, o le a la le mea e ai ai le mulipipi? E tutusa lelei lava le mea e feiloai ai le moa ma le mea e feiloai ai le pipi. A, e le faapea la a faapea e fia ai ai mo le pipi ae te ua a leai. E tutusa ae ia faailoa atu pea, e le o le faigamalo e ona na mea. Ioe, a lea e oo i eleni i le taimi o le faigamalo sailele, avatu eleni i totonu ae maua atu le tama i lima faapea, tama i kumukumu lima faapea i le isi eleni, le a le tala sailele? Le iloa po o fea o ai na aumaia na mea po o mea foi na fai e tagata. Leai o mea na aumai e sailele. A, leaga foi le taimi na lele lelei sailele i lau a, avatu le isi eleni maua ai le gaupapa i totonu. Leai ma se vevesi o mila na mea. A, tasi lena vaega. A o le ala o lou talanoa atu i mea ia, ona o mea leaga a le tamaloa lea e fai mai nei i lana tala, ia e leai lava sau, a, leai lava ni au mea leaga o faia. Pau lau tala lea e avatu ia outou ia na ona faamalamalama atu ia outou, a, o le a le mea e te faamalamalama mai fua ia matou sailele, o lea matou te malamalama i lau taufaaleaga ma le mea lea ua e le malolo ua e matua e manao lava e foua le atunuu. Le sau foi le ai pika le leo a le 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 foi tamaiti e fanuu le leo a o Limoni sau lana taufaaleaga ua le maua aemaise lava le toalua lea a la ua vaai atu tau seasea tau osooso mai luga ia ia le alii lea o Fonotoe a ua seasea tau sau luga Fonotoe ua la iloa lea Fonotoe e vave ae oki ia tama ia ae tasi lena kaka faalaka faalaka le totonu o le Le isi lena vaega na ou manatu ina ia avatu foi lele mo le a silafia e le tatou atunuu. O le mea lea e talanoa mai nei Sailele nei, leai o sifi lea o taufaaleaga. E leai se mea o tau faamalamalama mai Sailele i le atunuu. La tala fai mai, e ala ona ou avatua ma ou talanoa atu i faamalamalama mea ia tou te le o malamalama ai. O a mea e te tau faamalamalama ai? O oe o matua sifi o elieli tuugamau, a, ma ou te iloa e te alu a le tuugamau ma le loto lena i le Ma lea na ou fai atu leva tausaga e te oti ifo a e pipii pea le suafa Laaulialemalietoa i lou laulaufaiva. Le mafai lana tiga lou loto lana o oe a sa manu o oe lea la faapea e te ao o le Malo ae Palemia lou atalii aua i le fuafuaga lea sa i ai a lea la ua matua sau a le ao a le ao o le Malo ae a sau a ao Kamelo ia la lea la ua uma le gaugau le ao le ao o le Malo ae sau a ia la mea la mea la na te maua a so se mea la e toe faamaga ai sailele a le faafofoga a le atunuu E leai leai lava ma se isi e toe talitonu i ai. Faatalofa atu i si ou si ou aunty lea e mafuta mai ia Sala Fiamika. Talofa lava Sala Fiamika i lenei vaega o le taeao. Momoli atu ou alofaaga ia te oe a Sala Mika. Malo faafetai tele lava. Malo foi Toni ia Vaasili. Ia ma ou faatalofa atu foi ia Mao Tuuga. Talofa lava Peter Lamsam, talofa. Ia, la e faapea Stui O le mulipipi e pipii i le ulu o le Ia la a tusa lea fai mai a Peter Lansen la e faapea sailele o le mulipipi e pipii i le ulu o Limoni. Ia, ia ua toeitiiti lava pe se mulimoa le, le ulu o le alii. A, ia, le malu, talofa lava, talofa lava le malu, ia, a Tafeamalii Ponifasio Ioane. A, Turisi, ia, o le tagi a Tuilaepa ma le HRPP lea sa ave i le Faamasinoga e taofi ai le poloketi $2 miliona a le FAST ae le o se Taitaifono i le Fono Faavae o le itumalo. Le na o Tuilaepa e faatamaoaiga. Ioe. Na, le vaega tonu lea ua saunoa mai ai le malu a Tafeamalii i le vaega lea. A, o le mea na sa ave le latou tagi i le Faamasinoga ona o le a? Taofi le $2 miliona le poloketi. A, o le latou lava lea naunautaiga, aua ne i faatamaoaiga le, pei ona fai atu lea na avatu muamua. O le latou lea faalapotopotoga o tagata matutua e latou atamai sa lelei latou aoga. O le latou la, mea foi lena lea e faigata i le taimi lenei. Leaga o tagata popoto fia popoto, aua e le mea o le poto ae faavalevalea. La e against mai tagata le lima vaivai ma le tagolima. Fea lea o i ai? Upu a lea e masani ona tatou alagaina. O le maa tulimanu sa piko i lalo e tago atu lava le Atua sii mai ave faa a lea la tatou vaaia i le ata lea. A o le ata tonu lava lea lea la tatou vaaia. Ia talofa lava Liz and Mackenzie Teo. Malo le soifua manuia Futi. Ia manuia le polokalame faafetai tele lava ia Lea Liz Mackenzie Teo malo malo faafetai tele lava. Ia aemaise foi Tony Vaasili a ia Faatonu Tofa malo lava a malo faafetai tele lava ia i latou lea mafuta mai Tini Lavea a lenei va falemai. O le isi vaega, o vaai atu ananafi i le fesiligia le talanoa lea agai faasoa le Afioga i le Palemia ma i latou ia sa latou lea sa talanoa ia alii o faatamala mai la mai si vaega na se i avatu ai se faasoa lea. Ia, a o tai ai lava i le mataupu lea i totonu o le Matagaluega a Leoleo faamolemole. Ia, ona o lau Afioga o le Minisita o le Matagaluega foi. Ia, ua ta vaavaai atu i luga o upega tafailagi, ua tele lava faamatalaga ua agiga solo. Ia, i le Afioga ia Alii o Faataumalama. Pe faamaonia lau Afioga o lea ua faamavae ona o lea sa tofia e na te e faauluulu i ai ia le vaega foi lea o le cybercrime a le Matagaluega o Leoleo faamolemole lau Afioga. Faamavae i ai? Ia Alii o Faataumalama. Faamavae anafea? O le pei ua amata fesili atu ai po ua oo mai se ripoti. Na pau lava le mea lea na tuu i le Ofisa o Leoleo, silasila i le faaiuga ua iu i ai le suesuega na fai e leoleo, ma le faaiuga ua iu i ai le Faamasinoga Sili a Samoa. Na fua lea i ina i le Komesina, po o fea la le malosiaga sili atu. Ia, na pau lava la le mea na ou iloa ua toe faafaigaluega ia Lio. Ae ou te le iloa la ua toe faamavae Lio. E moi lena tala. Ia pei o le vaega lena lea ua fesiligia ai lau Afioga ona pe moi ia faamatalaga pe leai. So ia moi nga e fesili mai le e ke o la ke u sese aku sau tala. Lena a matua le makaina lea. O le tasi lea mai le kaa lea e feluai totonu o le media ia a le atunuu. Tasi lea paumumutu silisili lea e taataa nei. Matua foi tasi lea makaina sa leva tele ona fetosoa'i i le maile lea o Logo. Lea. Tasi lea tagata lea e avatu o le vaega lea le TV1. Pei ona fai atu. Tasi lena TV a Kevolo. O manatu uma lava ia e maua i le TV1 e avatu ia Sioeli, si o Mataipeli ma Laulii ia. Latou te iloa loa si tamai mea faapea. Tuli mai loa le maile, tusa o le latou maile, o le latou maile kaa lea. Lea e ai filofilo i totonu i i. Ae la ona ou fai atua le tala lea, na avatu muamua foi lava. E uma, lea ua alu atu fai le tala matuai pepelo, leai se, leai ma se isi o lotea mai luga o se upega tafailagi. O ai lea e talanoa ai? E i ai leoleo ia i totonu o le Matagaluega o Leoleo lea e liki mai ai mea ia. E i ai leoleo ia e liki mai ai mea ia i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Taimi lenei. O a ni talanoaga a leoleo ma agiga faapena, velo mai i le aualii o limoni, ai pika lo limoni, limoni loa i le aualii ia. Matua tagata lea e pule nei i le TV1 le o Faaosea, toalua Faaosea, a, e matuai tausoga lelei ia ma limoni matai faatasi. A, le mafai la, le mafai ona tuua i le isi le isi laga e, a, le ala foi lena e tu malosi le TV1 e tetee i le faigamalo lea e i ai nei. O latou mea vai leai ma se talanoa atu ma faasoa atu i se mea foi lele i le taimi lea e tupu. Ae talanoa atu i mea la e faalogo i ai. E leai ma se isi o faalogo o sau i luga i upega tafailagi se tala pe faapea. O ai le aumaia le mea lea? Mai totonu o le Matagaluega o Leoleo. Lea la ua sau nei le tamaitai taa lea, a, fai o le matua le ailoga e taeli, a, ilo atu ai foliga, a, sau nei fai le fesili le mautinoa. Sa tatau ana iloa o la e na te malamalama la mea na le tau atu ai lana source lea na taua i ai. O ai? A, sa tatau ona faamatala lea sa ae tau le upega tafailagi fia miliona tagata lea i luga o upega tafailagi. Leai, leai ma se mea faapea na agiga i luga. Lona uiga, e i ai le tagata la i totonu o le Matagaluega. E i ai le tagata la i totonu o le Matagaluega lea e liki mai ai le mea lea. Mo le silafia o le tatou atunuu. O lea ou te, lea la, se avatu muamua le mea lea a avatu ai, ua i ai le vaega taua lea ou te fia talanoa atu ai. I le tali atu o tagata foi lea e vaaia le, a. Paia o tatou aiga tusitala. Agai pea tatou fesili faamaumauga ma mea mautinoa. Pe le toe taliaina sa tatou fesili pe saunoa ia matou fesili e aunoa ma le pini faamau ma le faamaumauga mautu. E le mafai foi ona tali le Afioga i le Taitai o le Malo, ia e leai ni tatou faamaumauga e faavae ai ma tatou fesili. Ma le faaaloalo tele, faaauau tatou fesili, tatou aiga tusitala. Ia, e faamalulu atu lava lau Afioga i le Taitai o le atunuu ona pei o le matau atu au lea agai i le saunoaga a le Afioga ia Peseta. E faamanino pea le vala lea ona o lea sa fesiligia foi le Afioga i le Komesina, ia ae matou te le i agai mai i lau polokalame. Ia ae pei ona saunoa le Afioga i le Komesina, e sao e i ai ia ripoti ua oo atu ia te ia, ia ae se i toe tagatagai i ai. Pei o le mafuaaga la lea na ala ai ona fesiligia lau Afioga i le Afioga foi ia Aliu mo se e faamautu mai ona o lea sa fesiligia ia le Afioga. Mo sao le Komesina i pe leai. E leai se na mea tau se tilotilo i ai pe moi pe leai, sa tatau ona saunoa sao atu. E leai se mea faapena o tupu. Pe a faapea e leai se mea ua oo atu. O lea foi ou te ke'eke'i atu au i lau saunoaga a mea ua faamavae ia Lio mai le o le mea lea sa... Ae ou te iloa e le afaina. Pau lava lea o le mea ou te taumafai lava e talitali atu le maemae o le Facebook ma le mau mea lea e te foi tou faapea ua ou talitualimaina se. Le tulaga tonu lava lea. Tulaga tonu lava lea lea te avatu ai se lagona. Ina ua tali manino le Afioga i le Alii Palemia. Sa tatau i le Komesina ona tali sao le mea lea. Samoa, o la'u lava lea fesili ou te nofo ma au. Aisea ua tuai ai ona tofi se tatou Komesina? Aisea ua tuai ai ona filifili se tatou Komesina? Lea ua tatou matau atu ma tulaga e pei ona vaai atu. Lea vaai, uma na faasoa ma le Komesina. Tasi lea tagata Samoa o lea te tau atu ia te outou. Lea e fai lava ma ave i ai le faamuamua i le tatou Palemia i le tagata lea. Ae o lea ou te tau atu o le tagata lea, ana ioe Samuelu i le kala a le tagata lea na fai a Samuelu i le koga sui le molimau, penei la e loka le Afioga i le Alii Palemia ma Lio Fakamanatu. O auala ia lea e matau atu lava ma vaavaai atu pea, o lea e pei e faamamafa pea le tatou faigamalo i le tagata lea. A o lea ua ou tau atu e feaoloolo le mea lea na tulai mai Fiame ma le isi vaega ma Logo i le mea lea e tau elieli mai i. Lea foi ua faalogo atu ma lea ua tuu i ai suesuega. Tou silasila la i Samoa, lea ua tuu i ai i le Komesina lea i nei suesuega o le mataupu ia Tuuau. Leai se vaai mamao o le tatou faigamalo. O lea e aafia le tagata lea i mea ia. O la, o le, o le tagata tonu lava lea sa na fesiligia i totonu se tama Samuele. Sui la molimau. E le faamanuia atu maua. A o lea lava, sau ma le lile o Salale. Salale sau ave le atalii o Samuelu, fai o i le LTA lea, le faamasinoga. Ko vaai ai le mea e ave ai le aualii ia. A o lea lava e vaai atu, o le a ea le mea ua aumai ai nei tagata? Fai mai foi o lea la a sui. Le isi vaega lea sa matauina, o lea la a sui tagata uma e faia suesuega, tagata fou. A o lea la matau atu i le saunoaga foi a le Afioga i le Palemia, ia lea ua uma agai atu le Komesina ma i latou ea mo nisi sailiiliga fou. Le Atua la e faafofoga mai, ia na o le turisi lava. E toe mama i oa mama i taloa le tatou sa pe a le aveesea tagata ia. E foliga e lelei mai i le taimi lenei, a o la e matuai eli mai le pu i tua atu o le tatou faigamalo. Lea ua tau atu, ou te le alo lava i le ata o le laau tau atu le mea lena. Leaga lea ou te vaai atu, ua umi ae le aumaia loa se tatou Komesina se i ave i ai le taulai a le atunuu leaga e tele mea na e taoto mai. Le mafai, le mafai ona maua le tagata na maliu ai Tuuau pe a i ai le aualii ia. Ko vaai lea fai mai nei, fai mai a le mataiga lea. Lea sa ma talanoa nei ma le Komesina fai mai Ia sao sa ou faalogo i ai. Pei ona fai atu, o lea e liki mai lava i totonu i i, a, ia mea ia lea ua e oo mai ai i le mea lea. O lea e liki mai lava i totonu o le Matagaluega o Leoleo, lea e faasolo e oo mai lava i le taimi lenei, la e sau lava. Pe le tatau loa ona aumai se tatou Komesina se i silasila i ituaiga mea ia. E le mafai ona mamao i ai se vaai a Afamasaga Samuelu, leaga o lea sa i ai i totonu o le vaa lea. Pau lava lea o lau tuualalo, o tagata ia sa i ai i le mea lea, sa i totonu o le vaa lea a Logo, tatau ona umea e tau ai i fafo. Tala moni lava lena. Leaga o lea e matau atu pea, matau atu pea, o lea e pei e alu lava ma ave le tatou faamuamua i le tagata lea e tulai mai. E le o le a, le toatele o tagata taloka mai le a, i le aisa. Aua a fesili lava ma ave mamao atu lau silasila Samoa i le mea lea, o le a mea na le tupu i le taimi o Logo? A o outou ia na i ai, o le a mea na le faia ai? Mea lea o le fia mama, fia mama i luma o le atunuu, mea lea i ai ia le komesina lea i ai nei. A, fia mama i luma, ke le popole po ke lako Samoa lo tau ua leva foi ka fia alu totonu, a, le le popole ai au ia po o le a le mea i ai, ae lea faatoa tatou loa nei mo le tagata fia mama. Sa toatele le au ai sa ula ula solo. Malamalama lelei lava le alii lea o Afamasaga Samuelu i le au faatau apainu la i lalo o le maluaga i aso ia la e a lako ai ma le aisa la i lalo le taofia. Lea ua sau loa i i fia sue sona lanu me'i loa taloka mai fua i tagata. A o le leaga lena o le mea o lea e vaai atu e pei lava o lea e tau a e tau tusi agai i le a ia lea ua tapena atu le tusi e ave i le tatou Komesina ina ia saili le mea lea. Le taitai faamaoni. O le taimi foi lena na nofo i ina le alii lea o Samuelu, o le matua leaga ia ma le loto ia Niufaatamalama. Leaga foi o le naunautaiga lea o le alii lea ma Logo, ia loka Niufaatamalama. Leaga foi o Niufaatamalama e sili atu le maualuga o le rank lea e i ai ma le maualuga atu o ana suesuega ma faailoga la e i ai. Manatua foi o le mea lea manatua sailele ia, o ai lava le tagata maualuga faailoga pei o Luagalau, tulou, a. Sau lava Luagalau e ua pasi mai le tamaloa ma ana faailoga, o ia o le fomai, mautinoa o le Palemia lena. O le a le mea na fai? Pigi lava le isi. Tama lele ia Misa Telefoni, Sui Palemia. Leai ma se mafaufau o le tagata lea. Taimi na o lea e alalaga le atunuu, manaia pe ana Palemia Misa Telefoni, manaia pe ana Palemia. Uma atu lava Misa Telefoni, a i ai le tala lea sa sau ai, o Misa Telefoni le isi tagata lea la sosoo ma Luagalau. Tala na sa pa foi i lena taimi. Leaga foi o le natura lea o le tamaloa lea. O a ia le tagata e taupoto atu iā ia, e tiena le ata. Faafetai la ia Misa Telefoni na toe agai i Niu Sila mo ana ia foi faamanuiaga, faatino ai ona tiute ma ona faiva. Aga i Samoa, o le auala lea e tasi fai ai luga la. Aua foi mea na tou vaai i le fine lele o Maiava, a, le au le mea la i lona toalua na lavea ma le HRPP, ae au i o lana ea, sa fiafia i ai. A, lea la ua tau atu ia oe lea a Pasala Saumuli, lea la e, a, lea la e manino le saunoaga a le Palemia, sa tatau ona tali oe Samuelu, leai se mea faapena. A, lea la la tatou iloa i i, mo le tagata ola tau, le ola taulamalama i le va lea. Sa ka aga loa o ia la e la e act i le taimi lenei, pau lava lana tala, leai se mea faapena o tupu, leai se mea faapena o tupu. Ae a la le taimi lenei? I i lea na ou faalogo i le tala, na ou faalogo i le tala. Leaga foi o latou lea, a, o latou lea mulumulugaveve lea i totonu o le Matagaluega. Agasao le Komesina, na o le fesili atu lava le au media, e moi, mai, leai se mea faapena. O le a? Ua tagata la e alu matua e lole lelei le mea lea e tupu. A o lea ua tatou iloa i le taimi lenei, le loto o lea tagata lea o ai, Afamasaga Samuelu e manao e aveese lio faatamalama. Fai mai le tala, ia lea na ou faalogo i ai. Faalogo, o ai la na faalogo i ai? Leai ma se mea faapena i luga o le a? Luga o le Facebook. E oo ai i le au loto leaga ma le au a. Pei ona fai atu, ana tupu se mea faapena, ua leva ona feosoi mai tamai maile lea a Sailele, o Limogi ma le tamai maile lele o a, o Kagaka ma le ai mamoe lele o Mafi. Pei ua leva ona felaga mai luga. Aisea le mea na le aumai i luga? Leai ma se tala na. Lea na ou fai atu ai, o mea ia na talanoa ai le media lea, o mea na aumai i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Lona uiga, ua sao lava le tala a le alii lea o Amasaga fai si tama o Lio Fakamalama. Lio Faatamalama. Ia e malie foi mea a, ia e i totonu o le tatou Matagaluega leaga lea faatoa sa, e toatele leoleo na e le o fiafia ia oe. Lona uiga, o leoleo uma ia, o lea latou te taulamaina se mea e matuai aafia ai Lio Faatamalama. Ae o le tatou tatalo i le Atua, faailoa i le Atua ia Lio Faatamalama, tulai le amiotonu, na te kilia esea uma lava tagata ia. Ioe. Tulai mai avea o se toa manumanu, aua ne i faaseseina i upu ia, tou vaai i le tala tamaloa o le alii lea o Toatele tagata ia e le fiafia ia te oe. Tou vaai i ai, o ai la a sulu i ai? O ai a sulu i ai? Lea ua sulu atu e fai mai lava, ia, o lea ua tuu atu ai nei le tatou suesuega i le Komesina ma i latou ia. Lou lea talitonuga e le tatau ona toe i ai se isi o le aualii ia sa nofo i le vaa lea sa tietie ai Logo e toe o i suesuega mea lea. Taimi lenei o la e malosi lava le tulai mai a le alii lea o Afamasaga e mafai ai ona ia teteeina ia le ma, ma say no i le mataupu lea. Ia mamao le silasila i le Afioga i le Palemia, aua lava ne i i ai se vaega o suesuega o le maliu o ituau e lavea ai le alii lea o lavea ai le aualii ia, o Salale ma, ma tagata lea. Aua. Faamalie atu i lau Afioga i le Palemia, te faamalulu atu ma ou faamalie atu, aua aua lava ne i ai se vaega o suesuega nei e lavea ai lau alii ia. Lea ua saunoa mai le Afioga i le Palemia, lea ua tuu atu i le Komesina ma i latou i suesuega ia. Aua lava faamolemole. O lena e elieli lua mai lau alii na se pu tele lava e te aafia ai lau Afioga i le Palemia. O musumusuga ia a le agaga ta te faalogoina i le mea lea e tupu i le atunuu. O lo o tatali pea le tatou atunuu, leaga lea ua uma saunoa le Afioga i le Palemia. Tele vaega e, a, e tatau ona, lea lava e tapuai ma tatali le atunuu. O tagata ia, le le tatau ona toe safafai. Tagata ia lea matua nunu ai le toau ma aafia ai le tamaliiaga le toatele o le atunuu. A le isi vaega o le tatou faasoa ai, ia, o le a tatou oo atu loa i le, a, se i avatu muamua sina pese lea, a, a si, se pese atu si tinā matua lea, a, tova ai foi lea, ia tatou toe, a. Tele foi lau le mo, tele malu fele le lagi, tele mau a sili ai o lau pele, o le losi Samoa, maku mea ko iga. Let's be a respond. Let's be a song. Let's be good my arms around. Let's be a Do my lima. Doctor my dear. Go Olokolu alega. Le ai mo mai le kupe. Ko kele ni kupe. Tele foi lau. Ioe, nai tinā matutua foi ia. Malie foi ia nai tinā matutua i fai ma avatu nei ia e momoli atu ai foi alofaga i tatou polokalame, ia po o fea foi e sili tinā lea i totonu o si o tatou afioaga. Ia, malo, faafetai foi mo lou sao. Ia pei ona fai atu, a vaai ai ni tagata matua pese mai luga o te aumai lava avatu e faalauiloa atu foi latou i luga o le tatou polokalame. Momoli atu ai alofaga ia oe tinā. Faafetai o la e malosi oe matua matua ae a malosi le memory o lau matua a ia faamanuia atu le Atua. Tasi lena vaega. O le isi vaega, talofa lava Nomeleta Maluafou, ia faatalofa atu foi ia Fale, ia talofa Sami Wong Sing, talofa lava, ia talofa atu foi ia Lose Fuataga. Faatalofa atu Lose Fuataga, ia manai manai fesili ua maua atu ai le i fa, ia fa, maoni. Ioe, lea matua lelei lava, sao lelei lava faatotofa. O le fesili lea e fesili atu ai ia le tamaitai tusitala lea ia Samuelu, tasi lava tala Samuelu leai. Leai, ioe, a lea fai mai, pei lava ona ou faalogo i ai, lona uiga, le ola taulamalama. Kalala, Tagaloa, talofa lava, Lose Fuataga, malo, talofa lava, aemaise foi ia Oli Penta, malo, Pina Lamsan, ia toe faatalofa atu ia Sala, Femita, talofa lava si uso, ia, ia, le Vaopolo, le Vaula, malo, Teevale. Io! Ia taeao foi tatou a, ia momoli atu alofaaga ia i lau fetalaiga le Vaopolo, ia le Vaula, malo Teevale. Aemaise foi le uso ia Tuiloma Tanu Marvin, a, se faafetai tele, a, malo lava mafuta mai, faamanuia atu le Atua ia si tatou uso lalelei lea o Tuiloma, a. Aniva Falemai, talofa lava, talofa lava Aniva, Liz and Mackenzie, a, Maggie Teo, talofa lava, Maggie Teo, talofa, manuia tele ia lenei foi taeao. Fa Aiolupo, malo, malo. Tili Lavea, aisea na alu ai fesili i le ia Liu, a, sao lelei la, lea ua fai mai e Tili Lavea, a, le a mea ua le o ia Liu faataumalama? A, e ua galo ia te au le vaega lea, a, faafetai lava Tili Lavea mo le faamanatu, a, aisea na le agai sao ai ia Liu faataumalama? A, a lea o atu e tuilo ai le taulamalama o ia mili, a, ua vaai i le mea lea o ia matuai le aliali atu lava mimi o Kanavai, a, ua le iloa po o fea o, a, Siamani Tofilau, talofa lava Siamani Tofilau, a, ia, a o le mea, o le mea pito sili lea na, a, o le ona, ona leaga, a o le mea pito sili lea, ona o le o solo, lea ua alu le Komesina o mai o ia, a o le faigaluega lio faataumalama, agai sao lava i ai. Pe maua le telefoni faafesootai, ae la tali mai lava le a, tali mai lava le Komesina, i na ou faalogo i ai. Leva na manao ina ia aveese. Faatalofa Faiulupo, talofa lava Faiulupo, Sona, malo. Utumau, Utuma, malo si ou uso. Kua leva na e alu, o lea faatoa vaai atu ia oe i luga o le tatou polokalame. Si ou uso ia Utumau, Utuma, malo faafetai tele lava. Mafuta mai uso. Heta Faauli, malo lava Heta, faafetai mafuta mai Heta, alofa atu mo oe Teresa Samalai, ia, aemaise foi Sarona Muna, si ou sister ia Sarona Muna, talofa lava Sarona Muna lenei vaega o le taeao, ia faasoo tino se i'a, malo lava faasoo tino se i'a, alofa atu ia te outou uma lava Francis Siose, talofa lava Francis Siose, ia o mai Faiulupo Sosomina, ia malo a Anastasia, talofa lava, malo lava mafuta mai. Namulauulu Fiso Dana Levasa, ia malo, malo lava Namulauulu, ia malo faafetai tele. Le Malu a Tafea Malii, ia malo faafetai tele. Toni Vaasili, a. Ia lena, a, tasi la vaega o le, o le isi lea vaega na ou manatu ina ia avatu se i tatou, a, tulimatai pea le ola taufaaleaga, a. Le mea lea i le ai mamoe se i faafofoga mai Samoa. Ona o le tulaga o lo o i ai le faigamalo a Laauli ma lona faamuamuaina o le tulaga lea o le tulituliina o tagata faasalalau, taotaomia ai le saolotoga o faasalalauga, o lo o tuuina atu ai la le fesili o lenei afiafi, pe o i ai ni puipuiga o tusitala po o fai ni puipuiga o tusitala, aemaise i taimi e agai ai i mataupu nei i faamasinoga, pei o i ai, pei ona i ai nisi o mataupu ua molia ai ia tusitala a le Samoa Observer i le faamasinoga ona o a latou galuega. O le fesili la i lenei afiafi, o le a le puipuiga o le galuega faatusitala, aemaise i mataupu ia e ono oo ai i le faamasinoga tagata tusitala ona o a latou galuega. O le puipuiga o tusitala, e aumai lau fuaina a le tusitala e tui lou ia e faapulou ai le muaulu ona puipui ai loa lea o le tusitala. A, ioe, e faapena e aumai a fuae, ioe, na faaaoga ai lele ia lou media foi lele a. Tou vaai atu le utaga o le vale lea mai tua, a, fai mai upu na e mai tua, a. Ona o le tulaga o lo o i ai le faigamalo a Laauli ma lona faamuamuaina o le. O le talanoa atu i le vaega lea mo le, a, mo le, lea la fai mai a Sailele, o outou e popoto, a, lea tala Sailele ai nei, a, lea fai mai nei e popoto ae vaivai. Faalogo lelei mai oe lea Laʻimamoe, a. mea tau tusitala, e leai se puipuiga. Ia e iloa lelei, vaai lea iloa i lou faavalevalea, lea e fai mai ia, ia Sailele tou te popoto, a lea ua tau atu ai lou tou aivalea. Ua fia tusitala ua feoti lea i nei ma, ma Amerika ma, a, aisea? Sese lava le tu o tusitala fana i le isi, a, sau lava le mea fana a lavea. E leai, leai, leai se puipuiga tusitala a le lalolagi. O le tusitala a le lalolagi, e leai se puipuiga. O le mea lea ua aveese ai le, le abserver, le abserver ma, ma totonu o le, o le media Samoa, soli Tulafono. Ngai tau aumaia le abserver ua laga o oe le isi tagata ngai pipii pea lou gutu i lalo o le observer. E, o lea soli Tulafono le observer. Lea foi ua ave le a, lea ua ave le Tulafono. Ia, pei ona i ai ia le tamaitai lea le o, le le taele lena le o, a, o, o Malieta ea po o, a, po o ai Pakeka po, po o le taele, ioe, a. O lea la e te fai mai nei, e i ai se puipuiga e puipui ai tusitala, puipui le a? A ua e fia puipui ma ua e fia alu i se kenge o tusitala. Auleaga ia e alu i ai, a. Te iloa pau ai o tusitala soe Samoa sole matua, a. Kua ai ana isi tusitala lalelei le, a. A o le tusitala lea na fai i ai lana news ma, a, ma le isi tusitala lea le o, a, le faailipu lea le o, a. Sole ae. Tou vaai ai ta te iloa atu lava le toega le tusitala foi lele le o i le vai o i ai. Na le fufulu o le a le ulu ae ae alu. Ma iloa atu lava i le gagana. Lea ua fai atu oe, e leai se puipuiga. Leai se puipuiga o mea nei o tusitala. Pau le puipuiga, ia o le a? O le alu o oe e te malu o mea nei tusitala. Ioe, ona e puipui lava lea oe ua laga oe i te mataifale i teineti o le Ekalesia lea, lea itiiti lea faamalosia ma ave, a, ave faale-tulafono. Mea la na e tatau ona na puipui, mea na tau, a talanoa loa i mea tau puipuiga o le tusitala, e tatau ona na fai le mea lea na e faia. Leaga o oe a, na puipui e si aiga si tamaitai lalelei laitiiti. A, a o le a le mea fai oe? Sau oe e kalepe. E tautala la i le tau puipuiga fua tusitala Samoa, a le tautala i lou nofo ma kalepe le a foi? Le tamaliiaga o le tintiti lea le Ekalesia. La e tautala la ma e faamaga, oe lea Freedom of Samoa, e tautala i le, i le tamaitai a, po o i ai ni puipuiga a le tusitala, ae le vaai oe i lou ai moa ma lou ai mulimoa i le a foi, lou ai mulimoa i le tintiti lele. Tu i luga lou toalua fai le molimau, ia o hotao nei sa i ai lou toalua ma le tintiti lea, ua, ua, ua tagia. Io, io, o le hotao lea, io, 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 ma le la kolesi hotao lea momoe ai, o foi le isi hotao. Ae uma ifoga, ua toe alu lava toe nofo ai i le faavalevalea o le fafine. Ah. Uma na faamalau ma faalauiloa le lalolagi o tao na ave ai ai le tagata lea, mea na tau lea, alu e pugipugi. Ah, lea la ua alu e pugipugi le tamaitai, ah, le tamaitai o le tamai mamoe. Ae le tago e pugipugi i lou toalua. Ah, le a tautala la i o i media Samoa e tatau ona i ai se puipui, ae le tago e puipui lea ia lou toalua ma le mea na tupu ia oe. Ia na. Pau lava lena le mea ke, ke oo i ai, ah, na o le puipui lava ma le ai mamoe. Ona e alu lava lea, sau ai loa, utaga valea toe vaivai. Ah, ia na. Le isi vaega, ia, o le talanoa lea a le tamaloa lea o Sailele ma le talanoa i le palota lea na uma atu nei. O se faailoga lea tatou te iloa ai, soli, a, faufauga leaga a le tamaloa. O la e au ia Lautimu ia, a, e ko faafofoga, lalau le vaivai o se tama o tai e Liuseu, faagutugutulua, le mea pito sili lea na leaga, a, o le lalau, a, faagutugutulua o se tama o, o tai e Liuseu, a, ae ave le latou faamuamua ia i le I le isi aiga gaoi lele ua tulai mai nei, lea la a avatu le tusi komi e tauto ai i luga. E le malamalama ai. Ia lea ua te i lava ua aveese le mamalu sa ia te ia. Malie lava. Ua leai se mamalu o toe i ai. Tailo pe toe sao mai i totonu. Leaga ua iloa e le e tagata o le itumalo e faagutugutulua. Ia, na lafoai uma ai lava lea o nei tagata i lona manatu e toe omai lava e pipii ia te ia. E lou la taofi, Na faaalu lava le sui o le HRPP ae i le tulaga e taofi ai sui sa aua e i ai lava sui e le manao e palota i se isi. A o lea la ua le sao mai, a ua sao mai ia Lautimuia. Taua tele le sao mai. O Lautimuia o se tagata ua leva foi nei i le Malo. Sa faauluulu i ai se tasi o Faalapotopotoga a le Malo i lou taimi. Malie. La foi la e malamalama lelei Lautimuia i Tulafono a le Malo mo le puipuia o ana mea sina, ana e le malamalama. Mea tonu lava lena. Mea tonu lava lena na oso ai Lautimuia ia e lagolago Fiame. Ko vaai la i meafale lea le miliona. Mea tonu lava lea leaga sa i lalo o le vaavaaiga a le tamaloa lea. O le a le tala sailele fai mai? Na ala ona alu le sui o le HRPP ina ia faafaiaina Tanielu Uselu. A lea ua aumai nei i le tala, lea faatoa tatou iloa nei. Mo le tagata faufauleaga. A lea ua olaga a. Na ala ona alu ia le latou sui i le palota, ona o le tauavesea mai o nisi palota i le tagata ia Tanielu Uselu. A o lea ua manumalo mai ia, ia, o le tagata foi sa i lalo o lau vaavaaiga. Mea foi lea o lea e gaugau ai le alii lea, na te sau i totonu o le faigamalo Fiame, ona e tele foi mea la e i ai lou talitonuga, la na aafia ai i vaitaimi o le pulega. Mea foi na tou vaai i le paeaiga lea na uma atu nei, leai se ta e sii se leo o Lautimuia i mea ia uma atu nei, paeaiga lea Fiame, e sii ai sana tala ia, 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 ia Sailele. Leai. A laga ua leva na, la e malamalama Sailele, tasi lea tama sa na fafagafagaina i le mea lea o le gaoi. Lea la ua sau mei mai le tua le HRPP le a le supo. Lea la sau a ua vaai la i ai. Fai le mea, mea fale miliona, oso Olo fai lana fale miliona. Lea la e tau saili nei po o fea o i ai tupe o le latou caretaker government lea sa i ai. Lea e oo mai le taimi lea la ua fai mai ua uma le mamalu o tai e Liiseu. Fai mai ua aveese le mamalu o le uso ia tai, tulou lava tai e Liiseu. Lea ua tatou iloa nei ma silafia Samoa le tele o le loto leaga o le tamaloa lea. O lea sa i i, fai mai sa mamalu i le HRPP tai Liiseu, ua aveese atu oi talofa e. A faafefea ona aumai i le vaega fasi o tagata? Faatupu faalavelave le HRPP ina ua alu ese atu, a lea ua tau atu. E le tatau le tatau ona faatautoina Lautimuia i luga o le Tusi Paia. Sa ou matamata ananafi i le fono lea na, le fono a le itumalo ananafi, Vaimauga 3. O le tele o manatu ia na faaali ananafi, manao e toe solo e toe le manao e manao e ave ia e Lautimuia e faatauto. La ua manao e e tele lava finagalo na na ou tilotilo atu ananafi e faapea a e aua le aveese tagi e faasaga i Lautimuia. La e faafofoga mai nei uso sa matou matamata ananafi a lea ua ou tau atu le agaga maualalo. Tai Aliiseu, o lou taimi lenei. Se i matua toe faatepa la i ai le tamaloa lea ma ana, ana lafoga ai. Ko vaai lea ua fai mai aveese le mamalu. A, o le a le mamalu? Leai se mamalu o Tai Aliiseu sa nofo i totonu o le HRPP. Ala na nofo ia o le a? Faapea ai a tu mai outou o le a manuia ai ma le itumalo. Pau lea o tagata e to le loto, lea ua sau e tu i ese a, e alofa i le itumalo. Lea ua sau ae a, ae fai le outou taupulepulega. A lea ua e tautala mai lava. Na ala ona alu le sui o le tou HRPP, o le taofiofiga o palota. Aua ne i palota se isi ia tai alii se. Ae faafetai o lea ua tulai mai, tou vaai mo le ola leaga, a, mo le ola faufau leaga e oti ifo ai i lalo, e le faamanuia i ai le Atua. Ioe. E te to ifo lava le manava o le eleele, e le, e ola ai foi ou fanau, o le mea foi lena e fai. O le toatele foi o fake pages e omai ma sauluga, o le fanau a Sailele. Tala moni lava le tala lena. O fanau uma a Sailele ma latou taitoalua, lea latou te faia mai. Leai, a, ona e iloa lelei lava le tagata atamai i lana tusitusi ma pena. A, le atamai a, ua ai e manu le atamai. O fanau a faipule ia le HRPP, o latou lava ia, lea latou te sasa maia le mea lea. A lea ua fai atu Sailele. Na alu ese mai tai e le i seu na, e leai se mamalu. Lea e oo mai le taimi lenei, lea la toe sauni le tai e le i seu e toe nofo i totonu o le Palemene. O le a le isi mea lea la tou talotalo ai, o lea ua lava ia faamaoniga le mea tau o le a? Faatosina palapala. Ou te ofo foi ia te oe lea Lautimuia pe a latou tuu lou lima, tuu lou lima i luga o le Tusi Paia. Ou te ofo. E matuai ou ofo lou loto. Tatau ai ia te oe na faapea atu leai, a ou alu nei e tauto lona uiga o le luma lea o Salevalasi. La faapea tagata tauto pepelo, leaga e tauto pepelo. Ioe. Ua vaai foi le faatautoga mai e Asiata ma Leiataua lea sa faatauto mai. E i ai le fesili na e galo ia Leiataua na ave ia Asiata. A. Ioe. Sa e alu te fatu ese a. Ioe. Ioe. Pe a tou silasila i le tautai ae ma le faatautoga lea sa faatauto atu ai, o se faataitaiga. I le aso la lea pe a faatauto ai nei e e e e e Tuimalealiifano le Ao o le Malo ia Lautimuia, o le a sou lagona ae tuu lou lima Tusi Paia, oe lea Lautimuia, ae avatu, ou te tauto i le Atua, o le a sou lagona? O le Tusi, o i lea e avatu ai se lagona e tatau ai loa ona molia i loma o le tagata tauto pepelo. O le tagata e tauto pepelo i le va lea, lea, o le tagata lea. Why? O lea ua tatou iloa uma le faatosiga palapala. Sau loa lea ua matuai matilatila le mo le mea o le tauto pepelo. A, e ala la ona ou talanoa atu i mea ia, ia, ona o lea ua tatou vaai atu ai, ia, i molimau. Le isi lea vaega ou te manatu faasoa i ai, o le Feau lava lea ou te taumafai atu ai au. A. O le taumafai o le Palemia ma lana Kapeneta e, e faafetoai le media, latou te le mafaia. E le mafai. They are picking a fight that they will never win. Ah. E le mafai. E i ai foi le, e i ai foi la le lagona e pei ona ou tau faaataata atu nei i le afiafi lea la. O le mafuaaga foi lea o le pei e faalafi le fisolo le gasegase o le alii Palemia. Ah. Ma, ma le silafia ai e le atunuu le tulaga o i ai, ona o lea ua, ona o le media. Ah. Ia manatua foi, na oo lava le Peresetene a le Amerika na aumai i lalo e le media. Ma le tele o taitai o atunuu. Expose lava e le media uma. Malie. Ia. O le mea la lena. Ah. E matua la le newspaper lea Observer. It's an international, highly recognized le pepa lea, le reputation a le pepa lea i le lalolagi, well known internationally. Samoa Observer. E le mafai la ona, aua e draw in mai le pepa lea ia le international media e ko. E le mafai la. Ma e, o taitai, o la ua malamalama le tele o taitai o le lalolagi. Ioe. Feau lava lea ou te taumafai atu ai au. Ah. O ai taitai o le lalolagi le iloa le Observer? I lea tatou te iloa mo tagata valea. Oe vaai i lalo le ta le kuku o le Observer ko vaai la i ai views na ua i ai ma ma tulaga o latou fetauaiga na i ai. Ua le o toe maua le taimi o Saga Malifa ko vaai lea i tagata tonu lava ia lea e tutu mai tua o le a? O le Observer. La latou te siia i luga le Observer ma o le mea lea ua talitonu ai nei le atunuu ua matua ma lelei lou tago e ta i lalo le Observer ona e iloa laia le mea lea sa i muamua ma le taimi lenei. Ua sili atu le tetele o tatou polokalame i lo le mea lea ua i le Observer. A, e leai la nisi o le lalolagi o matamata ai le faatusatusa mai foi lea o a o le aumai o Amerika i le tulaga mea tau media. O le Observer ia i Samoa, it's nothing. E leai se mea. E le international foi le newspaper. A, e le global foi. O mea a latou, e nonofo lava latou ma faaopoopo le global ma... A o tagata e faatau, e le faatau i palalai. A, ko vai le siiga le sii e, e si tamai tamalo o ai fasimoli lea lea foi. A, le le Observer. Le aga foi o le latou lea, a, o le latou pepa lea, lea latou te tau mai ai ma tatou. A, o sikiga na fai atu le Palemia e so ia e fai ae e muamua osofai a. Lea la se i tatou tatali pea lupe maunu, ia ma le mea la lea a le ai mamoe lea. Fai mai o le mea lea lea ou te tau ai. Le upu lava lea, o le mea lea ou te tau ai. Oi, Mafi ai mamoe, faalogo mai oe. O le a le mea na e te tau ai? O e tau le mila aisea, te fia alu te nei le mila, ka fefe, a, ka fefe ai se mata i fale o lenei mea ola pe a latou nei miti ma lau mila te nei ki Samoa, a. Kua ia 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 mila lele i ai le makaina lele fesili nei, a, le taasolo le iloa le, a, le iloa le panita o fai ia mila, a o le te a si a, leaga foi le tagata ua tatou iloa lona uiga. Lona uiga, o lau tala lea avatu aemaise po o fea ekalesia lea e lotu ai le tagata lea, ia faaeteete tou fanau teine. Lea ua avatu le lui lea ia te oe lea, a, ma outou uma ia e agai ai aiga ma, ia faaeteete outou fanau teine. Taimi e agai atu ai le tagata lea o Mafi ma Taafa, ia, mai o i le, a, Saleaula, tulou lava nai aiga ma, a, ia faaeteete. Lea ua tatou, mataifale. O le a le uiga o le mataifale? Toe tete i mata o le teineti o le Ekalesia sa faifeau ai. Faamatala i lona toalua o te ao lona nofo ai. Ae sau a, fai mai lana tala ane, ia, o le mea lea lea ou te tau ai o media, o le mea lea ou te tau ai o media. O le a se puipuiga, o le a se puipuiga o le aiga le latou tamaitai ae latou e fao ma ave faamalosi. Ave faamalosi faagaga tinititi o le Ekalesia. Mea la na fai atu ai, ou te ofo i lou le ma. O le mea lena e tutū mai ai oe i luga i ina, ua te ofo i lou le ma. Ua mamasagia le vaai atu o le tagata ma pupula ma silasila atu ia oe, a o lena ua pupulapula mai ou mata ke faavalevalea, ua iloa ai e le tagata le matua matautia. Se ai mamoe tele le ai mamoe. Lele ua avatu le muli, le mulimoa. A, sa e ai mulimoa. A ua e le fia ai mulimoa. O tou ia le au complain mulimoa. Ia, vaai tai moa. Ia le ma. Le galo ia Sailele la kale ia lau timuia. Fai mai, e lelei tele lau timuia ua manumalo mai. A le galo ia Sailele. Le tai 200 lea sa tufa i le lau timuia. A, la ua iloa ae faapasi. A, lea ua fai atu ia oe la lea. Ia, le tamai mamoe lea. A, ia e iloa lelei. Talofa lava se koe fakaatu ana ia faatalofa lea. A, ia na ia uo a, nei mafuta mai luga. Ia faatalofa atu a, Sam Johnny, talofa lava Sam Johnny, malo, Elena, ia aemaise foi ia Esther, talofa Esther, Amelia Faamoana, faatalofa atu Amelia Faamoana, malo lava le aka le aka lea o Esther, ia faatalofa atu a Esther, Susana Lui, talofa, talofa lava Susana Lui, aemaise foi ia Tufine ia Amelia Faamoana, Loma Isaako, talofa lava Loma Isaako, faatalofa atu foi. Ia faatalofa atu foi ia Kolita ke ia Loana Iwen, faafetai tele lava mafuta mai ia ia te outou i lenei vaega o le taeao. Marlene Well, talofa lava Marlene Well, faafetai tele mafuta mai ia Lama Isaako, faafetai tele, malo, malo lava Mama Mamai, malo lava, talofa lava ia Mamai ia Selina Siosi, faasolosolo atu foi ia te outou Krista, Krista Charlie, malo, malo Selina, malo lava faafetai tele mafuta mai. Aemaise foi ia outou Monty Pualiu, faafetai tele Monty Pualiu, faafetai tele mafuta mai. Lily o le Valley, talofa lava, malo, malo faafetai mafuta ma lenei vaega o le tatou polokalame. Merita Pula, talofa, talofa Merita Pula, Merita Pula, faafetai tele lava, ia aemaise foi ia Peter Lam Fipe, talofa lava si tuafafine, malo, malo Fipe, ia aemaise foi o outou uma lava le mafuta mai. O lena, tasi lena vaega na manatu i faasoa ai, leaga o le mea lea ua i ai le ai mamoe, lea ua o ma taulagi fai mai a, ia o le media lea ua soo ai le lalolagi, o le Observer ua soo ai le lalolagi, ae le iloa e nai isi vaega, lea ua soo ai le, ua soo ai fale ese le ave, ua ino ino i ai tagata. Le isi vaega lea o le tulaga o le tatou faasoa foi lea ia ia molimau lava lea Sam a tatou talanoa foi lea i le tulaga o le molimau a Sam a na i ai vaega e fesili mai le mea lea ia pei ona fai atu ia o nafi ne sa fai le. tamai operation lea, mea sa tupu i le, ia nai koliga laiti foi i aso ia, manatua le taimi lea sa ou tala mai ai le fusuaga tauala i folasa i lalo Tivoli, Tivoli ia, i aso ai, maka mai ngā lea e oo mai le taimi lea faatoa taoto ananafi. Ia, o le vaega foi lea na, lea e i ai nei sailiga ia i le maliu o Tuua, e i ai le vaega taua na ou puea mai e le faasoa a le tagata lea o Mauake ma, ma le ai mamoe lea, ma le ai makaifale ai mamoe lea. O lea e sue atu ia Tuau ia tagata na maliu e Tuau, ae fai mai le manatu o le alii lea o Mauake, mataupu ia e fiu e sue. La fifoa o i Samoa mai nei, o isi tagata e fiu e sue le maua. O le naunautaiga lea i ai tagata ia, ia taofi, aua toe sailia ia le maliu o Tuau. Se i toe usi mai lava mai moso o matua si vaega. E pei la le tulaga lea lau Afioga Mataafa, o maliu faapenei, o faalavelave faapenei, aemaise lava la i mea ia o hit and run, e faigata tele ona sue. I le tele o atunuu. Lea foi tatou te iloa, lea e te silafia, totonu o Ausetalia e afe ma afe ma afe cases faapenei. E le o mafai e leoleo ona solve, unresolved hit and run cases. E oo foi i totonu o Niu Sila. A faapea la e tupu se case faapea tasi pe lua i totonu o Samoa, o Samoa le tamai atunuu, ia e fetaui la ma Samoa, aua e i ai lava cases e le mafai ona sue. Lea foi ou te iloa e i ai le case i le tausaga, ua leva lava le tausaga le se vaitaimi o le 70, lea i ai le case o le tama Sapani po o le Korea lea na fasioti i tai i se mea o Matautu po o Vaiala, o Saiko, le igoa o le Sapani, te iloa po o e silafia. E oo mai le taimi nei e le i maua le tagata na fasiotia. Manatua. E oo mai le taimi nei. Po o e manatua le Sapani lea na le igoa ia Saiko. E oo mai le taimi nei e le o maua le tagata na fasiotia le Sapani lea. Ae la foi e isi cases i Samoa, tutusa lelei ma le case lea Tuau. E oo mai le taimi nei e le i maua, e le o maua le tagata na maliu ai. E le se mea la faapea se mea e faalele unusual. E le se mea faapea unusual le mea lea o unresolved cases. E pei la le tulaga lea lau Afioga Mataafa, o maliu faapenei, faalavelave faapenei. Ia, na outou faafofoga i ai. Upu a le tagata e naunau ina ia aua ne i toe suea le mataupu, leaga o lona brother-in-law lea e aafia ai. O le aotelega lena o le mataupu lea e suesue mai, o le a faafefea ona faatusatusa atu atunuu nei tetele ma Samoa e faapea, a la faafefea ona le suea? A le maua, o limogi. O tagata foi lea e te fai mai e le maua tagata na fasiokia ia Seko, na maua. Na maua le tagata na fasiokia ia, tulou a, ia Saiko. O e iloa tagata lea sa pipii i ai i le fagototole, o tagata lea o ai? Na te la. Matua le tagata lea sa nofo ma ta le ulu o le tagata o Saiko lea i le fagototole. Na lata loa ina maliu le tagata lea na taga le ulu o Saiko i le Coca-Cola, loga i i le fagototole i le mea lea manava. Ma alu ai lava. Na iloa, maua le tagata na iloa ina ua leai ma se case, pau tagata la e la e tausaili i le taimi lenei, ma e oo mai le taimi lenei, leai ma se case a Samoa e le i maua tagata na e oo mai le taimi lenei. Mea uma lava tau a tagata na maliliu na soa, la e maua. E le faatusatusa atu ai nei ma Samoa e oo mai le taimi lenei. Maliliu nisi po o fea ae na maua lava. A o le maliu lea Tuau, na maua i le aso vaiaso na maua ai. O ai? O Limogi, o le taavale a Limogi. La faafefea la ona e pepe loa mai le atunuu ma e aumai lo taumafai e gagā i lalo Limogi, a o lea e malamalama atu le atunuu, faitau le atunuu i lou mafaufau. O oe lea ma pika memea, lea e nonofo i tuafafine o Limogi, lea tou te taumafai lava e gagā i lalo le mea nei, mea lenei ia Limogi. Lea ua matilatila le fasia o tagata. A lea la a fai suesuega, lea la a fai ia sailiiliga. O i la iloa ai le auro i le afi. A lea ua fai atu ia te oe, o Samoa, Leai se case e le i maua tagata na maliu ai le tagata. Maua. Leaga o Samoa e ese lava le loto, leaga o oe e te le i, a, e te le iloa se, se aganuu ma le, a, ma lana agaifanua Samoa. O le a se mea e tupu i tagata, e alu le tagata a la e faalogo atu lava e a, e matenatena pea i lona loto le a, le alofa. Toe liliu alu tau o ia na maliu ai. Ioe. E le pei o tagata i nei, tagata atunuu nei tatou te i ai, sau afaga lea i ia alu le, pe fiu o sue pe taia lea alu hit and run i le, i le maua e, leaga foi e le o i ai ia latou le agaga lea e maua i le tagata Samoa. E le o maua le agaga lea i le tagata nei, le agaga lea e maua ia tatou i Samoa. A, talofa lava Su'a Toesusulu, talofa lava, malo, malo lava Nomeneta Maluafou, Steve Solia, malo lava, faafetai tele lava, a, mafuta mai lenei vaega o le taeao. A, ia, malo faafetai tele lava Nomeneta Maluafou, ia, aemaise foi a Matamua Pauli King, malo, malo lava Faatotofa, Faalogo Ene ia Reti Kiripa, malo, malo, faafetai tele lava Sina Ui Pinheiro Pouoa, malo, malo lava, ia malo mafuta mai Lilo Valley Monty Putiu. Ia lena, tasi na vaega foi na manatu ina ia faasoasoa atu pea, leaga o le mea lea ua tatou i ai, te vaai la i le tulaga le mea lea na talanoa ai Limogi ma lea ua talanoa mai la ua o le observer e a e global e loa leai ma vaai i lalo toe toe kuko i lalo le observer pe tutusa le mea lea sa i ai muamua ma le taimi lenei. A a fai mai le live a lau tama lele o o o Faua Fataape, a a fai mai le live a lau tama Faua Fataape e matuai tumu ai lava tagata e a ae a fai mai le observer ia na o tamai maile lava ia e tau faaleaga e o e faatau. A ia lena, tasi lena vaega ina ia mautinoa lelei lava e leai se mea faapena o tupu. Le isi vaega lea na manatu ina ia aumai pea le molimau lea a Sam, a, ina ia fai pea lea, a, le faataitaiga. O le mea lea, ma o le mea lea ou te manatu foi lea ina, aua o lea ua alu nei suesuega, le mea lea na latou suia ai, suia. Na o si vaega laitiiti lava lea e avatu, a. Logo e sa i ai i le potu faamasino ae faamatala e Samuelu Sua le taimi na fai ai lana molimau ma faamatalaga tusitusia i luma o leoleo seia oo lava ina ua sainia uma ia faamatalaga. I lana molimau na ia taua ai, e leai ma se upu po o se tala i totonu o ia faamatalaga na ia tusia pe sao. Pau le gaioiga na faatino e leoleo, o le aumai o ia mai le falepuipui i Tanumalala ma faasaini faamatalaga ua maea ona latou saunia. Na musu Sam e saini ia faamatalaga tusitusia, peitai, o le tala a leoleo ia te ia, a na lē sainia, e i ai isi moliaga e toe fai e faasaga ia te ia, ma o le mafuaaga lena na ia sainia ai, ma ua atagia ai, o ia lava lea e ona faamatalaga. Na faaalia foi e Sam. Lava lena. A. O luma o le faamasinoga lea na fai le mea lea. A. Lava le molimau lena ma le molimau lea na fai e Limogi, na te le iloa Samuelu lea tagata ou te le i vaai i ai, ae na alu loto e text ma le telefoni. Lava le molimau na ma le molimau lea lea ua saunoa i ai ia, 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 ia Samuelu. Na fai e leoleo le tusi. Fai e leoleo le tusi, avatu e Samuelu, saini e loma Samuelu. Tautino e Samuelu, o le tusi lena te le i faia. Fai e leoleo. La i ai Samuelu. La i ai Afamasaga Samuelu i le mea lea. Latou uma le latou pulega lea i ai i. Aua tatou te faatuatuaina Afamasaga Samuelu e vaaia le saogalemu o le atunuu. O le taimi lenei ia Samuelu, Afamasaga Samuelu, lea ua matuai lilivau lava i le toe agai atu o Lio Faataumalama. Leaga o le agai atu o Iesu lea ua agai atu i totonu o le Matagaluega, lea o le a matuai faamalamalama ai le toatele o isi leoleo la e o pogisa. Mea moni lava lena Samoa lea ou tau atu. O le mea lea ua agai atu ai Lio Faataumalama, o ia tasi lea Mose, le alu e aumai fanauga Isaraelu, lea ua agai atu. Na te a, e faamalamalama ma aveese mai le toatele o leoleo maualuluga lea i totonu i lo latou ola faufau ma maua atu tupe i auala palapala e avatu i le toeaina lele. Ma sese ai lava latou faaiuga. Na. O le tala moni lava le mea lena Samoa. O le tala moni lena. Aua ou te fai atu le mea lea Samoa, o le mea lea e talanoa mai ai ia le sa ave i luma o le faamasinoga, na molimau ai le ai faamasino. Leaga sa faamatala e Samuelu i luma o le faamasinoga. E le faamatala, toe faalogo tasi lava. Logo e sa i ai le potu faamasino ae faamatala e Samuelu Sua le taimi na fai ai lana molimau ma faamatalaga tusitusia i luma o leoleo seia oo lava ina ua sainia uma ia faamatalaga. I lana molimau na ia taua ai, e leai ma se upu po o se tala i totonu o ia faamatalaga na ia tusia pe sao. Pau le gaioiga na faatino e leoleo. Fai mai Samuelu, na ona vaai atu lava le iloa i ai pe sao po o a pe sese pe sao mea e ua faigata le iloa. Mea lea tau le ate fai mai se. Mea tonu lava lea, lea e fafau e leoleo, lea e oo mai le Komesina o Leoleo lea i inei, o lea e faufau, lea e iliili pu lava i le taimi lenei. Tou vaai faafofoga i ai. Matautia le fai e leoleo o le tusi ae a, a o le mea pito sili le aumaiga lea aumai nei, na matua lologo le faafofogaaga a i latou sa i ai i totonu o le fale faamasino ina ua taua e Simon le mea lea. O le a la se isi faamasino e sili atu ma le mea lea ua tatou faafofoga ma tautau faalogologo ma outou faafofoga i le taeao lenei. Le molimau lena Sam. A, ioe, tasi lena vaega taua, aua ne i aveeseina ma o tatou loto ma lagona. Teu pea i o tatou fatu, tau pulepulega ia e tapenapena e le Matagaluega, aemaise la le vaega lea na uma atu nei. A o lo o i ai pea i totonu i nisi vaega toe laumea-nuti lava e manaomia le tafi ese. Manaomia le aveese. A le aveesea, ae ave pea le faamuamuaga ma le faatuatuaga a le tatou faigamalo faapea ua sui tagata nei, lea ua ou tau atu i luma o le Atua, e le le umi foi tatou faamoemoe. Aua ne i o tatou seetia i le malu o le tai taeao. Silasila i le toa e tagai i le ata, leaga o le ata lea sa tatou i ai i totonu i i. Fai mai a Samuelu, Masaga, Sam, sui lau molimau. Ana sui la i i le molimau a Sam i le taimi lea, manu o le taimi nei e le o le tulaga lea e tulai mai le tatou faigamalo i le taimi nei. Manu o le taimi nei, lea ua matuai faamaonia uma mea ma a, pe ana sui. O ai na fesiligia? Mea tagata lea e tulai mai le taimi lenei. Na na avatu ma lafo atu faaofala ia a nai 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 na le uta o le faimea. Silasila totoa i ai leaga o lea e tapuai le tatou atunuu. Faamalulu atu foi i le tatou atunuu. Share atu le tatou polokalame e oo atu foi i le Afioga i le Palemia se tatou tuualalo. Tatau ona aumai se tatou Komesina. Silasila totoa i nei mataupu o lo o aliae mai, ua matua ova le taufaaleaga ma le taufaaleaga tagata o le mea lea ua sau nei. Ui lea Samoa, ia, malo. Sam Fretton, talofa, malo lava, aemaise foi Willie Aleki, faatalofa atu ia Willie Aleki, ia aemaise foi ia Ulu Masee, talofa Ulu Masee, Kalala Tagaloa, Lumeneta Maluafou, faatalofa atu, Faatonu Tofa, ia Matamua Paul King, talofa faalogo Ene Reti Akeripa, malo. Ia, ou te manatu o le tatou polokalame lena Samoa nei vaega o le aso, talitonu tatou faamoemoe, ia tatou feiloai i le aso a taeao, po se aso fono lena vaiaso. Faamanuia atu le Atua i tapenaga uma faafeagai mo lenei aso. Latalata atu foi i le weekend, ia, taeao, ia o tatou faamanuiaga mo nai aso o tinā. O ai ni tinā matutua, si o tinā le i tua ia Eseta Foatevale, faamanuia atu le aso sa tinā mami ia te oe, aemaise foi ia tinā matutua ia ia Mauluulu, Sauliola Mauluulu, aemaise foi tinā ia Ipi Leota, malo lava Ipi Leota, faamanuia le Atua i le aso sa tinā, Talapepa a le Fua, malo, faafetai tele Talapepa, momoli atu le aso sa tinā mo outou uma lava, tinā aemaise ai nai tinā feoloolo a. Ia masalo taeao Palasitonaai, pigi se tatou alofaaga foi mo outou uma a. O tago taumafai e aumai a nai tatou tinā ia i luga o le tatou a tupega tafailagi. Ia, avatu latou alofaaga i luga a, ae momoli tele atu alofaaga mo tinā matutua uma. Talofa lava lau Afioga Fenuti a, Fenuti Numia Malii Feagaiga, malo, faafetai tele mafuta mai ia Fenuti, ia aemaise foi ia le Afioga ia Moananu Maluelue, ia, o lo o mafuta mai foi le malaga mai totonu o tatou aai i Sini. Faatalofa atu foi ia Falefata Kepu, ma Tausi ma le aiga i lenei vaega o le tatou polokalame, ia aemaise foi ia Sa Tulua Tumafono. Talofa atu foi ia Tuau Tufala, malo lava Tuau Tufala, Fala malo le soifua manuia, aemaise foi ia Melefu, talofa lava Melefu, tina ia Melefu, manuia lava le Aso Sa o Tina. Faatalofa atu ia Manuleleua Sauea i Amerika, si o tama o lo o muli mai Amerika, ia momoli atu alofaaga ia mo oe i lenei vaega o le taeao, lenei foi vaega o le afiafi. Faapena foi ona faatalofa atu ia i ia nai ou uo nei, ia Peleilite Teevale, talofa si ou tuafafine Satelite Ioapo, malo. Faatalofa atu foi ia Teleiai Lie Finau, malo lava Teleiai Lie Finau, mo le tolofaaga ia te oe, ia ma nai ou, nai ou alo, aemaise foi faatalofa atu ia Lio Pasolo Faavevela, malo lava Pasolo, malo faafetai Lio, aemaise foi faatalofa atu ia Tolepai Lili o le Veli, talofa lava Tolepai Lili o le Veli, faatalofa atu, aemaise foi faatalofa atu ia Ese, malo lava le susuga Ese, faafetai tele le mafuta mai i lenei vaega o le tatou faasoa. Faatalofa atu foi ia Taateo, malo Taateo, lea faatoa e taunuu mai o lea la matou oo mo le tofaaga ia Taateo, talofa Fonti, manaia tele polokalame Watching from American Samoa, faafetai tele lava Taateo, ia. Taateo le isi tagata lea e i ai ona ata i luga i mai Amerika Samoa, Momoli atu alofaaga ia te oe ma si ou faletua ma nai lua alo. Malo ai Luputea Muliauteu, lau friend ia, malo lava lau afioga ai Luputea, o lou tausoga lei tagata. Momoli atu alofaaga mo oe, aemaise foi ia alofa atu foi ia Matini Sua, talofa lava Matini Sua, talofa ia, aemaise foi lua tapu Bradford, talofa lava lua tapu Bradford, Faatalofa atu ia te oe Veli Ioasa, a, talofa Veli Ioasa, malo le soifua manuia. Willie Aleki, faatalofa atu, a, malo, aemaise foi a le atogauga le Tuitoga, talofa le atogauga le Tuitoga, a, Fuiava, malo lava, malo lava le atogauga le Tuitoga, manaia lou suafa. Palepa le Malu, a, Lualua, talofa lava Palepa, malo, ma Faatonu Tofa le Pule Ioka, malo lava le Pule Ioka, malo faafetai tele. A faatalofa atu foi ia Willie ia ma Kalala Tagaloa ia Tafili Pepe Ois. Faatalofa atu si uso a Tafili Pepe a Lupe Tiamalie. Tasi lea tamalii foi o le tatou mafutaga ma le tatou a ia o lo o lagolago malosi tele na malaga i Samoa o Toga e pei ona ua fai atu tasi lea tamalii ua toso foi ia lona foi ia pito i o so tatou uso mai ia Toga pei ona i ai si ona faletua ia Mele. Malo pito Mele, moli afu, moli atu alofaaga, tua ofa atu mo koe ma famili, pena foi ia lau afioga, moli atu alofaaga ia te oe ia Tafili, ia a i ai sau ava Samoa, ia o le a ou tietie atu aemaise ta ava Samoa e inu le weekend. Faatalofa atu ia Vera and Tony Williams. Vera and Tony Williams. Malo lava Steve Solia, malo lava Steve Solia, malo. Faatalofa atu foi ia Sua Toesulusulu, malo lava, faafetai tele lava Sua Toesulusulu, Emeneta Maluafou, faafetai tele. Suisala Faatali, malo lava Suisala Faatali, aemaise foi faatalofa atu ia le afioga ia Lemalu Faumuina a Fiapito Lemalu. Malo lava, talofa lava Lemalu Faumuina, ia malo faafetai. Faalogo ene Reti, malo. A toe faatalofa atu foi ia te latou Sina Apineru Meripa Pula, talofa a ia lena a ia tatou pese lea faauma loa tatou polokalame a nisi foi le i oo atu ai le faatalofa. Lau vaai po o a se avatu ou ata i luga o le tatou upega tafailagi. Momoli atu le faamalo, faafetai, faafetai le lagolago. Share atu tatou polokalame, ia ma subscribe atu tatou polokalame. E pule lava oe ae momoli atu alofaaga mo outou uma lava. Tofa soifua Samoa. Yes. fia mafuta. I taimi e mafatia ai a'u lau auga. Tele tala a tagata faaleaga. Ka tusitusi lima Iesu i lou nei tagata. Iesu lau o ta fia mafuta. I taimi e mafatia ai a'u lau auga. Tele tala a tagata faaleaga. Ka tusitusi lima Iesu i lou nei tagata. Iesu le talipupuni o umana o. O oe o le lavea i na i langi o ola. Ka pena pena i samo o le lumanai. Tagata ola pele ai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. E ai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. E ai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni. Te lua taalo i Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena.